Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh zeix baamh mienh daaih. Daauv doix baamh mienh orqc, Aa^ndam caux Haawaa ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, ninh mbuo zoux zuiz. Liuz wuov zanc hnoi naaic mouz laanh mienh benx zuiz-mienh, zuiz jaax-zinh bun mbuo nyei sin zuqc daic, bun mbuo nyei lingh wuonh haih leih go Tin-Hungh. Se gorngv mbuo mv sienx Tin-Hungh, mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo nyei lingh wuonh weic zuqc Tin-Hungh bun daaih aengx nzuonx Tin-Hungh wuov. Mv baac weic zuqc daauv doix mienh zoux liuz zuiz orqc, Tin-Hungh laengz jienv bun ninh nyei Dorn orqc, singx Dorn Yesu, doz benx dauh baamh mienh daaih njoux zuiz-mienh. Ndaangc orqc, ninh zuqc ding daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ndaangc ninh aengx nzuonx tin-dorngh, ninh mbuox ninh sai-gorx orqc, ninh oix mingh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo, liuz ninh aengx nzuonx daaih dorh mbuo. Naaiv Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc. Yesu mbuox ninh sai-gorx mbuo orqc, kungx maaih nduqc diuh jauv, kungx maaih nduqc zien leiz, kungx maaih nduqc nyungc ziangh maengc. Mv deix yietc zungv naaiv yiem Yesu. Gong-Zoh sou ninh yaac gorngv jienv mengh nyei orqc. Gong-Zoh sou da'feix zaang 12 gorngv, cuotv liuz Yesu, maiv maaih haaix dauh haih bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ganh, maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo haih kaux duqv njoux. Hnangv nor nor, ih hnoi mbuo hoqc nyei naaic, norm hoc-dauh dongh yie gorngv haaix zanc maaih qangx yie oix gorngv taux norm hoc-dauh. Ih hnoi nyei hoc-dauh orqc, Yesu se benx da'luoqc wuov ginc. Yesu se zien jauv, zien leiz, ziangh maengc. Mbuo mienh nyei waac naaic hnangv nor gorngv Yesu se orqc, mv baac maaih nduqc diuh zien jauv mingh taux tin-dorngh naaic Yesu. Maaih nduqc nyungc zien leiz naaic se Yesu. Maaih nduqc nyungc haih bun mbuo maaih duqv ziangh maengc naaic Yesu. Yo^han Sou 14 zaang da'luoqc yiemc, mbuo doqc nyei naaic yiem naaic. Mv baac liuz nor, mbuo jangx jienv orqc, jiex daaih mbuo duqv hoqc jiex nyei. Jiex daaih orqc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux Yesu gorngv yiem mv buonv sou, yiem naaiv Yo^han mv buonv sou, Yesu gorngv, Yie se yungz maengc nyei nyanc hopv. Yesu gorngv, Yie se njang ziux baamh gen. Yesu gorngv, Yie se laatc gaengh. Yesu gorngv, Yie se goux ba'gi yungh longx nyei Ziouv. Yesu gorngv, Yie se dongh bun mienh nangh daaih maaih ziangh maengc wuov dauh. Ih hnoi mbuo hoqc taux Yesu se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Yo^han Sou 14 zaang da'luoqc yiemc, dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux orqc, Yesu se a'ngunc hmei. Beiv taux naaic hnangv nor, siec nzunc yiem mv buonv sou, Yo^han mv buonv sou, Yesu gorngv orqc, ninh se, ninh se naaiv zorngv mbuo doqc taux loz-ngaengc waac biux mengh gorngv ninh se Tin-Hungh singx Dorn, dongh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh, dongh zeix mbuo wuov dauh, dongh zuoqc mbuo nzuonx daaih wuov dauh, dongh yietc liuz ziangh jienv wuov dauh, dongh nqa'haav hingv dongh ninh aengx daaih dorh mbuo da'nyeic nzunc wuov dauh Ziouv. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo gengh maaih lamh hnamv gorqc. Hnangv nor nor mbuo juangc doqc Ging-Sou aqv. Mv baac ndaangc mbuo doqc wuov Yo^han Sou 14 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc bun mbuo buatc taux ninh nyei context. Nzunc baav naaic mbuo dorh yietc yiemc Ging-Sou daaih doqc nor mbuo mv mengh baeqc gorngv zoux haaix nyungc ninh gorngv taux naaiv orqc. Mv baac mbuo doqc taux faaux faaux njiec njiec wuov buoqv horngh heuc context naaiv orqc, nor mbuo bieqc hnyouv taux ninh nyei eix leiz. Yiem Yo^han Sou 14 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'luoqc yiemc Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yesu aengx gorngv, Maiv dungx hnyouv huaang, maiv dungx hnyouv nzauh. Oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie, weic zuqc Diex, Dorn caux Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh naaic Tin-Hungh orqc. Yie nyei Die nyei biauv maaih yiem nyei dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh wuov liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Maaih leiz gorngv, yie nyei Die biauv maaih dorngx camv nyei. Mv maaih nor yie mv gorngv mbuox mbuo, maaih se mbuox mbuo, yie mingh wuov liuc leiz bun mbuo yiem. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv Yesu daaih da'yietv jiex nzunc njoux mbuo. Yesu daaih da'nyeic nzunc daaih dorh mbuo. Hnangv yie gorngv, Yesu daaih da'nyeic nzunc daic mingh nyei mienh, lingh wuonh caux jienv daaih daic mingh nyei mienh, ninh mbuo lingh wuonh gapv ninh mbuo sin duqv siang-sin, ziangh jienv nyei mienh orqc, ninh mbuo sin goiv yienc yiem wuov ndaamv-lungh orqc, caux Tin-Hungh. Liuz yiem wuov tin-dorngh naaic longx jiex naaic, mv daan gorngv mbuo duqv buatc hmuangv doic, longx jiex naaic mbuo duqv caux Ziouv yiem, duqv buatc mbuo nyei Ziouv hmien doix hmien. Ninh mv daan hnangv, ninh gorngv, wuov nzunc hnoi ninh hnangv nor gorngv liuz, ninh gorngv, Yie oix mingh nyei dorngx wuov diuh jauv meih mbuo yaac hiuv nyei. Yesu gorngv, Mbuo hiuv duqv gorngv hnangv nor mingh tin-dorngh nyei. Yesu gorngv jiex nyei, oix zuqc yangh hepc wuov diuh jauv. Yangh hepc wuov diuh jauv mingh taux tin-dorngh, yangh jauv wuov diuh jauv, jangv wuov diuh jauv, mienh camv yangh naaic mingh ndortv deic nyuoqc nyei jauv. Hnangv nor mbuo zuqc yangh hepc wuov diuh jauv. Ninh gorngv mbuo hiuv nyei. Mv baac ninh ganh nyei gong-zoh orqc, ninh ganh gong-zoh, dongh gorngv gan ninh wuov deix orqc, Yesu njaaux liuz ninh mbuo, Yesu gorngv mbuo hiuv nyei. Mv baac ninh nyei gong-zoh heuc Tomatv nor gorngv mbuox ninh, Ziouv aac, yie mbuo mv hiuv duqv meih mingh haaix. Yie mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv meih mingh nyei jauv, haih hiuv duqv jauv mingh. Maaih camv yaac mv daan gorngv hnangv Tomatv nor, Tomatv gan jienv Yesu 3 hnyangx. Yesu njaaux mengh nyei gorngv taux gorngv haaix nor mingh, ninh gorngv ninh se zoux haaix nyungc orqc? Ninh se zoux zien jauv, zien leiz, ziangh maengc. Ninh njaaux ziex nyungc mv baac ninh zungv mv bieqc hnyouv taux ninh ganh nyei gong-zoh gorngv, Yie mbuo mv hiuv duqv jauv. Maaih camv yaac ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix nor mingh tin-dorngh, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv jauv orqc. Mv baac liuz Yesu ninh hnangv nor dau, Yesu gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Naaiv naaic Janx nyei waac gorngv ninh naaic gengh nduqc diuh jauv oix mingh tin-dorngh naaic, oix zuqc yangh Yesu nyei jauv. Meih mv haih yangh haaix diuh jauv aqv, haih mingh duqv taux tin-dorngh. Faaux mbong nor, diuh diuh jauv, mv gunv meih yangh zaaix mbiaauc fai haaix diuh mbong baac, zaih nziouv zanc meih faaux, yangh haaix diuh jauv baac haih taux mbong ningv nyei. Mv baac meih mingh tin-dorngh naaic, maaih nduqc diuh jauv bun meih haih mingh taux tin-dorngh. Zaangc Diex diuh jauv naaic orqc, Yesu orqc zoux diuh jauv. Sienx kaux Yesu hnangv orqc. Yaac camv nyei naaiv baamh gen mbuo maaih ziex nyungc nyei, mbuo haiz taux ziex nyungc nyei, maaih Yesu ganh nduqc dauh benx zien leiz. Maaih Yesu ganh nduqc dauh benx ziangh maengc. Yesu gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, cuotv liuz sienx yie orqc, cuotv liuz bangc yie orqc, m'deix eix leiz naaic hnangv nor, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo tov Ziouv njaaux mbuo orqc, bun mbuo gengh mengh nyei haih mingh duqv, mbuo gengh hiuv duqv mingh tin-dorngh nyei jauv nyei fai, mbuo duqv mingh naaic nyei fai. Ziouv aac, meih nyei waac mengh nyei. Meih ganh gorngv meih se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux meih, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex. Wuov nyungc yie mbuo mouz laanh mienh oix zuqc kauv ganh, oix zuqc zaah ganh, oix zuqc naaic ganh, oix zuqc mangc gaax yie mbuo za'gengh kaux meih, sienx meih, muangx meih, ei meih, mbuoqc meih nyei fai. Meih gorngv meih nyei mienh, meih nyei ba'gi yungh haiz, muangx yaac ei meih. Hnangv naaic yie mbuo haih zaah yie mbuo ganh mangc gaax yie mbuo nyei maengc, yie mbuo gengh hnangv Ziouv nyei ba'gi yungh, yie mbuo gengh haiz meih nyei qiex, muangx meih nyei waac, ei meih nyei waac nyei fai. Yie mbuo kauv liuz yie mbuo hiuv nyei. Baulo ninh gorngv, Ziouv aac, meih gorngv mengh nyei. Haaix dauh heuc meih nyei mbuox, haaix dauh heuc meih mbuox, wuov dauh ziouc duqv njoux. Haaix dauh longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx, wuov dauh duqv njoux. Yie mbuo maaih camv nyei, yie mbuo longc nzuih nyiemc nyei, yie mbuo sienx nzuih nyei, Zaangc Diex. Mv baac yie mbuo nyei hnyouv mv sienx meih. Yie mbuo nyei hnyouv mv mbuoqc meih zoux Ziouv gunv yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo nyei hnyouv mv mbuoqc meih goux yie mbuo, dorh yie mbuo, Zaangc Diex. Ziouv aac, meih ganh gorngv mengh nyei heuc yie mbuo mv dungx nduov ganh. Kungx sienx hnangv maiv ei jienv zoux naaic maiv lamh longc. Hnangv naaic yie mbuo gengh zuqc ei jienv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yie mbuo benx sienx ei Ging-Sou nyei mienh, mv zeiz sienx taux Yesu hnangv. Yie mbuo maaih deix zuqc mienv nduov, maaih deix zuqc mienh nduov, maaih deix yie mbuo yaac nduov yie mbuo ganh. Weic zuqc maaih camv nyei yie mbuo kungx sienx nzuih, yie mbuo longc nzuih nyiemc liuz, mv baac yie mbuo nyei maengc yie mbuo gengh mv ei Ziouv. Yie mbuo yaac mv dorh yie mbuo nyei maengc daaih mbuoqc Ziouv, yie mv dorh Ziouv nyei waac daaih yungz yie mbuo nyei lingh wuonh. Tov Ziouv bun yie mbuo haih yangh horpc nyei jauv, sienx horpc nyei zien leiz. Mv daan hnangv, yaac haih bun yie mbuo ziangh jienv meih, bangc meih hnangv a'ngunc hmei, a'ngunc nquaah bangc a'ngunc hmei nor, Zaangc Diex. Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac zoux Ziouv nyei gong tong taux meih nyei bou ih hnoi, Zaangc Diex. Bun yie douc meih nyei waac mengh nyei, Zaangc Diex, bun yie mv pienx yaac mv pien meih nyei waac, bun meih nyei waac haih hnangv i maengx nzuqc laic nzopv taux mbungv-fim mbungv-daux, bun sienx meih nyei mienh a'hneiv jorm hnyouv zipv meih nyei zien doz-leiz. Ninh mbuo m'normh haiz taux zien leiz, ninh mbuo gengh a'hneiv haic weic zuqc ninh mbuo a'hneiv Ziouv, Zaangc Diex. Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei maengc naaic mv zeiz kungx nyanc, nyanc yungz ninh mbuo sin, mv baac ninh mbuo zuqc bangc kaux Ziouv nyei joux-joux waac yungz ninh mbuo nyei lingh wuonh oc, Zaangc Diex. Se gorngv ninh mbuo mv hnamv Ziouv nyei mienh, ninh mbuo mv hnamv Ziouv nyei waac, ninh mbuo mv a'hneiv Ziouv nyei waac, mv baac bun Ziouv nyei waac nunz ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, donv ninh mbuo, dorh ninh mbuo, mborqv njaaux ninh mbuo, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih gan longx Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox. Yie bangc Yesu nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ih hnoi oc, se gorngv mbuo haaix laanh mienh dingx laaih oc, se gorngv mbuo dingx laaih nyei mienh, mbuo dorngc jauv nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv Yesu se zoux jauv bun mbuo mingh taux tin-dorngh. Mbuo zueiz jienv naaiv mbuo gorngv, Yie mv dorngc jauv. Yie mv dorngc jauv, yie daaih nzuonx taux naaiv daaih. Mv baac mbuo zuqc zaah longx deix mbuo ganh orqc. Mbuo gan jienv tin-dorngh wuov diuh jauv, yangh zaqc mv mingh pien, mv mingh zaaix, mv mingh mbiaauc nyei fai? Se gorngv mbuo hnamv daaih mbuo haih mingh dorngc jauv orqc, Yesu zoux mbuo nyei jauv mingh taux tin-dorngh. Lungh ndiev mienh mbuo buatc zaangc ziex nyungc zienh. Maaih deix ndaam mengh sienx Yesu orqc, mv baac ninh mv zeiz zaangc Ging-Sou dauh Yesu. Weic zuqc ninh mbuo zaangc Ging-Sou dauh Yesu nor, ninh mbuo zuqc ei Ging-Sou nyei waac Yesu. Mv baac se gorngv ninh mbuo zoux mv ei Ging-Sou nyei waac Yesu orqc, mv zeiz zoux ei Ging-Sou Yesu nyei waac, ninh mv zeiz sienx Ging-Sou dauh Yesu. Kungx sienx Ging-Sou dauh Yesu bun ninh duqv njoux. Lungh ndiev mienh zaangc ziex nyungc zienh, mv baac kungx Yesu se zien leiz. Ninh gorngv jienv mengh nyei orqc. Mv daan hnangv, mbuo daic yiem zuiz nyei mienh. Mbuo daic yiem zuiz mienh weic zuiz mbuo zuqc daic, mbuo nyei sin oix zuqc daic orqc. Yesu ninh bun mbuo duqv ziangh maengc. Yesu ninh gorngv haaix dauh sienx kaux ninh, wuov dauh daic liuz ninh aengx duqv nangh daaih. Kuv fienx dongh naaiv orqc. Mbuo loc gorngv mbuo mbuox mienh taux kuv fienx, mv baac kuv fienx naaic haaix nyungc? Kuv fienx gorngv se gorngv mbuo sienx Yesu, weic Yesu daic liuz Yesu aengx nangh daaih, mbuo daic liuz mbuo aengx duqv nangh daaih. Mbuo nyei sin aengx nangh daaih hnangv zinh ndaangc Tin-Hungh longc nie nanv mbuo nyei sin daaih, bun ninh nyei lingh wuonh, bun ninh nyei qiex mbuo daaih, mbuo benx baamh mienh daaih. Se gorngv mbuo qiex dangx orqc, weic mbuo baamz zuiz orqc, mbuo zoux zuiz, mbuo daic nyei ziangh hoc mbuo nyei qiex, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin. Sienx Yesu mienh nyei lingh wuonh orqc, leih mbuo nyei sin daaih liuz mbuo mingh tin-dorngh. Mv sienx Tin-Hungh mienh orqc, leih ninh mbuo sin mingh yiem yiemh gen. Mv baac liuz Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, mbuo nyei sin orqc, aengx caux jienv Yesu daaih, mbuo nyei lingh wuonh caux jienv Yesu daaih, mbuo nyei sin biopv njiec ndau orqc, aengx gapv mbuo nyei lingh wuonh duqv siang-sin dongh norm ziangh hoc. Liuz ziangh jienv nyei dorh Yesu daaih da'nyeic nzunc ziangh jienv mienh ninh mbuo lingh wuonh aengx, ninh mbuo nyei sin aengx goiv yienc yiem ndaamv-lungh. Mv baac dongh mv sienx nyei mienh dongh ninh mbuo yiem yiemh gen zuov jienv nyei ziangh hoc, dongh Yesu dingc zuiz yiem wuov domh weic, Laauc Yaangh Sou nyei 11 zaang, domh weic dongh Yesu dingc nqa'haav laai jiex wuov nzunc zuiz, dongh zorqv mienv dapv jienv dongh yietc liuz mv daic nyei douz. Mv sienx Tin-Hungh mienh daic liuz, mv gunv haaix dauh daic baac, ninh mbuo aengx nangh daaih. Tin-Hungh dingc ninh mbuo nqa'haav laai nzunc zuiz, zorqv ninh mbuo yiem jienv yietc liuz mv daic douz-koiv. Se gorngv mbuo doqc Laauc Yaangh Sou mbuo buatc taux orqc, naaiv dongh wuov nqa'haav laai nzunc dingc zuiz. So mv gunv mbuo ih zanc daic orqc, maaih norm ziangh hoc mbuo nangh daaih. Naaiv naaic kuv fienx dongh naaiv orqc. Wuov nzunc hnoi mbuo naaic gaax hnangv Yo^han Sou orqc, mbuo buatc taux mbuo doqc taux Yo^han Sou, Yesu ninh gorngv jienv mengh nyei orqc. Mv daan hnangv mbuo buatc taux, se gorngv orqc meih mbuo, mbuo nyei hnyouv orqc hnangv Tomatv nor, mbuo gorngv, maaih deix mienh gorngv yie sienx Tin-Hungh daaih lauh haic aqv. Tomatv naaic ninh gan jienv Yesu mingh 3 hnyangx. Gan jienv Yesu mingh 3 hnyangx orqc, Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic ninh yaac buatc nzengc. Yesu yangh wuom ninh yaac buatc nzengc. Yesu heuc maaih dauh sieqv nangh daaih, maaih dauh mienh lunx nangh daaih, maaih dauh mienh gox nangh daaih, ninh buatc nzengc. Yesu yangh wuom, Yesu zorqv hnaangx daaih uix mienh, ninh buatc ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Yesu gorngv mbuox ninh mbuo, meih mbuo hiuv duqv hnangv nor mingh nyei. Mv baac Tomatv ninh gorngv, yie mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv jauv mingh tin-dorngh? Maaih deix mbuo daaih naaiv zueiz duqv ziex hnyangx aqv orqc. Mv baac mbuo naaic gaax, yie daic liuz gengh mingh tin-dorngh nyei fai? Se gorngv mbuo hnangv nor gengh hnangv nor cai nor orqc, mbuo mv gengh zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Weic zuqc zien sienx Yesu mienh, Ging-Sou ninh gorngv, E^fe^so Sou ninh gorngv, Singx Lingh orqc njiec daaih yiem mbuo nyei hnyouv hnangv njiec dingc nor, bun mbuo Singx Lingh zoux zorng-zengx yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv mbuo za'gengh duqv njoux. Za'gengh duqv njoux mienh mv zuqc cai taux ninh mbuo njoux en. Wuov nzunc hnoi dau nyei waac, Yesu dau ninh gorngv, Yesu gorngv, yie se zien jauv, zien leiz caux ziangh maengc. Yiem Yo^han Sou 14 zaang da'yietv yiemc taux da'luoqc yiemc, Yesu gorngv orqc, tin-dorngh dongh Zaangc Diex yiem nyei dorngx naaic, dongh sienx Yesu mienh daic liuz yiem nyei dorngx naaic, dongh yietc liuz yiem nyei dorngx naaic, zuiz-mienh naaic hnangv haaix nor haih duqv mingh naaic? Mbuo zuiz-mienh hnangv haaix duqv mingh naaic orqc? Zuiz-mienh naaic mbuo mv haih yiem cing-nzengc nyei tin-dorngh. Hnangv nor mbuo zuiz-mienh mbuo hnangv haaix duqv yiem cing-nzengc nyei dorngx orqc? Cuotv liuz zuiz-mienh zipv cing-nzengc nyei Ziouv. Sienx Yesu naaiv mbuo mienh nyei waac, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu ganh jienv gorngv deix waac nor, mv baac Janx nyei waac Ging-Sou naaic mv zeiz hnangv nor njaaux taux naaic hnangv nor. Ging-Sou naaic mv maaih yietc norm dorngx gorngv meih sienx Yesu naaic ganh jienv gorngv deix waac, mv baac Ging-Sou ninh gorngv orqc, meih sienx Yesu norm ziangh hoc naaic, Singx Lingh zoux gong yiem meih nyei maengc, ken meih nzuonx orqc, mbuo zuiz-mienh naaic daic yiem mbuo nyei zuiz. Mv baac dongh mbuo duqv njoux norm ziangh hoc naaic, Singx Lingh zoux mbuoqc horngh nyei sic, koi nqoi mbuo nyei hnyouv gaengh daaih, liuz bun mbuo zieqv duqv mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo qiemx zuqc njoux Ziouv, liuz mbuo zipv Yesu, zipv Yesu naaic zipv ninh nyei cing-nzengc nyei maengc. Janx nyei waac gorngv imputation. Orqc, imputation naaic mbuo zipv Yesu nyei cing-nzengc nyei maengc daaih yiem mbuo nyei maengc liuz, mbuo mienh waac faan daaih gorngv mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Hnangv nor dongh norm ziangh hoc mbuo sienx Yesu ziangh hoc naaic, mbuo zipv liuz cing-nzengc maengc daaih, mbuo sienx Yesu, sienx Yesu zoux nyei gong nyei nzaangc jaax. Hnangv nor nor Zaangc Diex mangc mbuo naaic, mv zeiz buatc mbuo zoux nyei zuiz, mv baac buatc ninh Dorn nyei cing-nzengc nyei maengc fioux mbuo. Ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo. Weic naaic mbuo se daaih gorngv orqc, naaic sienx Yesu norm ziangh hoc naaic, dongh mbuo sienx norm ziangh hoc naaic, domh mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo nyei maengc cuotv daaih. Dongh norm ziangh hoc naaic Singx Lingh orqc, weic zuqc Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo, Singx Lingh bun mbuo fingv jiez daaih, nyie jiez daaih liuz, wuov zanc mbuo zipv Yesu cing-nzengc nyei maengc orqc, weic zuqc hnyouv Singx Lingh fioux mbuo cing-nzengc nyei orqc, daaih bun mbuo orqc, mv daan hnangv naaiv jienv gorngv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo benx cing-nzengc daaih, cing-nzengc Singx Lingh se haih daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Yiem mbuo hnyouv nor mv zeiz gorngv yiem mbuo nyei hnyouv mbokc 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 gorngv, mv baac yiem mbuo nyei nqorngv-famv dongh ndo jiex nyei dorngx. Hnyouv Ging-Sou gorngv naaic hnangv nor, hnyouv naaic dongh ndo jiex bun mbuo haih ginv, ginv hnamv, ginv hnyouv mun, ginv nzauh, ginv qiex jiez. Naaic mbuo mienh nyei waac gorngv heuc hnyouv dongh naaic aqv. Liuz bun Tin-Hungh daaih gunv jienv mbuo, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo hnamv nyei sic. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh orqc, mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc mbuo hnamv nyei jauv benx siang-zeix daaih nyei mienh. Orqc, baamh mienh zoux nyei mbuo mv duqv zuotc, mv baac mbuo zuqc bun Tin-Hungh goiv yienc nzengc mbuo nyei maengc, goiv yienc mbuo hnamv nyei, goiv yienc mbuo zoux nyei. Naaiv naaic hnangv nor yaac mbuo buatc taux zuiz-mienh hnangv haaix nor haih duqv taux tin-dorngh, zuiz-mienh hnangv haaix nor haih duqv mingh tin-dorngh, fai gorngv hnangv haaix nor haih duqv caux Tin-Hungh yiem orqc. Maaih camv nyei da'hnangv Tomatv gorngv nor, ninh mbuo mv hiuv duqv jauv. Mbuo hnangv haaix nor, hnangv gorngv mbuo, naaiv se gorngv mbuo sienx Yesu mienh nor, mbuo haiz gorngv ziex nzunc nor, dorn-faix dingx laaih mingh. Dorn-faix dingx laaih nyei waac-beiv naaic yiem Lugaa Sou 15 zaang 11 yiemc mingh taux 25 yiemc orqc. Zuiz-mienh naaic hnangv dorn-faix nor dingx laaih mingh. Beiv taux naaic hnangv nor nyei, mbuo zuiz-mienh aah, mbuo dingx laaih mingh, mbuo lorz mv buatc jauv. Yesu zoux zien jauv. Lugaa Sou 15 zaang 24 yiemc, zuiz-mienh se dingx laaih nyei mienh. Da'yietv mbuo zuqc buatc taux naaic hnangv nor, hnangv dorn-faix nor, mbuo dorngx daic mi'aqv. Mbuo daic yiem mbuo nyei zuiz. Lugaa Sou 15 zaang 24 yiemc, dorn-faix ninh gorngv ninh mingh gorx, ninh funx ninh daic mi'aqv. Ninh die gorngv, M'dauh dorn aah, funx daic mi'aqv, mv funx maaih mienh aqv. Mingh gorx taux setv mueiz aqv, ninh se daaih hnamv nzuonx daaih. Zuiz-mienh naaic se dingx laaih nyei mienh. Mbuo buatc hnangv dorn-faix nor, dingx daic mi'aqv, dorngx daic mi'aqv. Orqc, mbuo daic yiem mbuo nyei zuiz. Yiem mbuo zuiz naaic mbuo daic mi'aqv. Dorn-faix naaic ninh hnamv nzuonx. Mbuo jangx duqv dorn-faix ninh zoux gorx ninh nyaanh zaux nzengc, deic-bung haanz daaih, mv maaih hnaangx nyanc. Ninh mbuo fingx naaic ninh mbuo zungv mingh nitv fatv dungz, mv nyanc dungz nyei orqc. Dungz naaic benx hopv nyei saeng-kuv, mv baac ninh zuqc mingh uix dungz. Mv daan gorngv uix dungz hnangv, ninh oix caux dungz juangc jienv nyanc dongh siaaux. Liuz nzuqc hnoi naaiv ninh ziouc liemh zeih hnamv nzuonx, ninh gorngv, O, yiem nyei die nyei biauv zungv corc maaih gauh longx jiex, zoux nouh nyei mienh zungv duqv gauh longx deix. Ih zanc yie yiem naaiv. Dorn-faix ninh hnamv nzuonx, zuiz-mienh yaac oix zuqc hnamv nzuonx, goiv hnyouv zieqv duqv ganh se zoux zuiz-mienh hnangv Lugaa Sou 15 zaang 17 yiemc. Weic naaiv mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih. Goiv hnyouv guangc zuiz oc. Dorn-faix ninh goiv hnyouv guangc dongh ninh zoux nyei waaic sic, nzuonx daaih tov ninh nyei die oc, zipv ninh zoux ninh nyei bou. Hnangv dorn-faix nzuonx oc, nzuonx ninh die nyei biauv, mbuo yaac zuqc nzuonx tin-dorngh Diex nyei biauv. Lugaa Sou 15 zaang 20 yiemc. Dorn-faix dingx laaih mingh naaic bun fangx bun mbuo mangc taux gorngv mbuo hnangv nor sienx Yesu. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor nyei, sienx Yesu mienh daaih zuqc hnangv nor. Mv zeiz gorngv meih oix sienx Yesu, yie mingh taux meih gorngv liuz deix waac, buov liuz mienv liuz, mbuo sienx Yesu mi'aqv, liemh mbuo nzuonx mingh zoux loz nyei sic. Ging-Sou mv zeiz njaaux taux sienx Ging-Sou daaih Yesu oc. Ging-Sou ninh gorngv, Yesu gorngv, mingh zunh kuv fienx mbuox mienh goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Yesu Giduc. Goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh. Sienx Tin-Hungh mienh nor, mbuo mv dunh yunh. Maaih ziouc mbuo zoux dorngc, maaih ziouc mbuo zoux piatv, maaih ziouc mbuo zoux dorngc Tin-Hungh nyei. Mv baac mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv oc, hnangv da'yietv Yo^han Sou da'faam zaang oc, mienv nyei hungh naaic, yiem gorn ninh daaih baamz zuiz. Oc, zorqv mbuo baamz jienv zuiz mingh naaic, mbuo nyei die se mienv nyei hungh nor. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv mengh nyei, Yo^han ninh hnangv naaiv gorngv, zorqv mbuo gorngv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Weic naaiv buo nyungc mbuo hoqc taux ih hnoi oc. Yesu se zien jauv. Da'yietv ziex nyungc oc, mv maaih ganh diuh jauv cuotv liuz Yesu. Yesu gorngv ninh mingh tin-dorngh liuc leiz ziangx dorngx. Liuz ninh sai-gorx mbuo gorngv, Aav, meih mingh diuh jauv naaic yie mbuo hnangv nor mingh? Meih mingh tin-dorngh yie mbuo hnangv nor mingh? Yesu gorngv, Meih mbuo hiuv duqv nyei, mv baac yie gorngv mengh mbuox mbuo, yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Haaix dauh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv? Yo^han Sou 14 zaang da'luoqc yiemc. Mbuo mingh tin-dorngh oc, mbuo zuqc sienx Yesu. Mv zeiz gorngv sienx Yesu oc, sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu. Janx-nqorngv diemv ninh mbuo yaac sienx Yesu nyei. Janx-nqorngv beu ninh mbuo yaac sienx Yesu nyei. Janx-nqorngv buang orqc, ninh mbuo yaac sienx Yesu nyei. Ninh mbuo sienx taux Yesu dauh mienh nyei orqc, sienx Yesu mbuox nyei. Mv baac mouz laanh mienh hnangv Meiv Guoqv deic-bung orqc, maaih ziex nyungc ninh mbuo sienx jaav nyei wuov orqc. Mv gunv gorngv maaih ziex nyungc dongh ninh mbuo ngaengv mbuo gaengh nyei janx fai ninh mbuo daaih ndau laangh horngc nyei janx fai mbuox mbuo, ninh mbuo gorngv taux Yesu mv zeiz Ging-Sou dauh Yesu. Ging-Sou dauh Yesu naaic, mbuo sienx Ging-Sou dauh Yesu naaic, Yesu gorngv ninh se orqc, dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv. Janx-nqorngv beu orqc, ninh mbuo sienx orqc, mbuo hiuv duqv janx-nqorngv beu naaic ninh mbuo sienx maaih ziex nyungc nyei. Yesu naaic benx yietc dauh ninh mbuo nyei zienh. Janx-nqorngv diemv naaic ninh mbuo sienx 300 ziux, 300 million nyungc zienh. Yesu benx yietc dauh ninh mbuo nyei zienh. Janx-nqorngv njang ninh mbuo sienx, ninh mbuo nqorngv njang ziex nyungc jauv nyei orqc, mv baac ninh mbuo sienx Yesu benx yietc dauh kuv mienh, ninh mbuo sienx ninh nyei. Weic naaic mbuo buatc maaih sienx jaav nyei mienh ninh mbuo guaih waac fangx daaih an jienv njongc gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv maaih fangx yiem njongc weic zuqc naaic Ging-Sou ninh nyei waac gorngv jienv mengh nyei orqc, heuc mbuo mv duqv la'guaih orqc, zaangc ganh dauh zienh, mv duqv la'guaih dorh haaix nyungc miuc-fangx daaih zaangc. Weic zuqc Tin-Hungh se doz mv zeiz fangx. Mbuo zaangc naaic Ging-Sou daaih Yesu naaic ganh nyungc nyei. Weic naaiv mbuo buatc taux ganh nyungc nyei mbuo sienx daaih Tin-Hungh naaiv orqc, Yesu njaaux nyei waac naaic biux mengh orqc, yiem Yo^han Sou 6 zaang 68 yiemc ninh gorngv Simon Bide, mbuo buatc mienh camv nyei gan jienv Yesu mingh. Yesu njaaux ninh gorngv mbuo sienx Yesu mienh orqc, sienx Yesu mienh, mbuo zuqc siev mbuo maengc gan jienv Yesu mingh. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc ndaam jienv mbuo ziepc nzaangc jaax gan jienv mingh. Mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc nyanc Yesu nyei orv, hopv Yesu nziaamv nor. Yesu gorngv waac-meiv orqc, gorngv mbuo zuqc sienx Yesu. Liuz mienh camv nyei biaux orqc, liuz Yesu naaic gaax ninh sai-gorx mbuo, gong-zoh mbuo, mbuo yaac biaux nyei fai orqc? Bide ninh hnangv naaiv dau, Ziouv aac, yie mbuo oix zuqc mingh gan haaix dauh? Se dongh meih ganh nyei waac haih bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix nyungc bun meih haih duqv yietc liuz maengc? Tin-Hungh ninh nyei waac bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Yesu zoux nyei sic biux mengh ninh se zien jauv. Yiem Da'yietv Bide Sou 2 zaang 21 yiemc, Yesu siev ninh ganh nyei maengc biux mengh ninh se zien jauv. Hipv^lu Sou 9 zaang 8 yiemc taux 9 yiemc, Singx Lingh biux mengh Yesu se zien jauv. Yo^han Sou 16 zaang 13 yiemc. Mv maaih dorngx cai orqc. Cuotv liuz Yesu mv maaih ganh diuh jauv. Cuotv liuz Yesu maiv maaih ganh diuh jauv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu. Ging-Sou hnangv yie gorngv maaih camv maaih Ging-Sou nyei mv baac ninh mv sienx Ging-Sou wuov dauh Yesu. Maaih leiz gorngv ninh mbuo bouh jienv m'buonv sou nyei mv baac ninh mv sienx ei naaic. Meih mv haih dongh dangh gorngv meih sienx Yesu mienh baamz jienv zuiz mingh, mv haih nyei aqv. Naaic meih doix-dekc taux, weic zuqc mv zoux cing-nzengc naaic mv haih duqv buatc tin-dorngh guoqv nor. Ninh gorngv orqc, hnangv naaic mbuo hnangv haih zoux cing-nzengc, cuotv liuz Yesu cing-nzengc nyei maengc bun mbuo orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh bun mienh haih duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo duqv njoux. Gong-Zoh Sou 4 zaang 12 yiemc mengh gorngv mbuox mbuo, Yesu ganh nduqc dauh haih njoux. Mv baac dongh Ging-Sou wuov dauh Yesu, hnangv nor mbuo gengh zuqc zaah nyei orqc. Zeiz lorqc, meih caux yie bouh wuov buonv Ging-Sou. Mv baac maaih camv mienh ninh mbuo bouh jienv buonv Ging-Sou mv baac ninh mv sienx Ging-Sou nyei waac. Meih hnangv naaiv hiuv duqv ninh mbuo sienx Ging-Sou nyei waac, ninh mbuo nyei maengc ziangh ei jienv ninh mbuo sienx nyei. Corc ninh mbuo mv ei jienv naaic bun cing gorngv ninh mbuo mv sienx orqc. Mbuo bieqc naaiv daaih orqc, mbuo haaix dauh zueiz jienv don? Mbuo zueiz jienv don weic zuqc mbuo sienx gorngv norm don naaic bun mbuo zueiz nyei. Mbuo zueiz biux mengh gorngv mbuo zueiz gorngv naaic don, mbuo sienx gorngv naaic don. Mv baac mbuo taux naaiv daaih maaih don kuv kungx mv baac mbuo souv jienv orqc, mbuo mv sienx gorngv naaic don bun mbuo zueiz. Zuov taux mbuo zueiz ziangh hoc mbuo mv sienx gorngv naaic don. Mbuo hiuv duqv naaic heuc don nyei mv baac mbuo mv zueiz. Mbuo mv bun don zoux don nyei mouz deic bun mbuo zueiz. Ging-Sou waac hnangv nor, maaih mienh camv nyei ninh hiuv duqv taux Yesu nor, gorngv taux Yesu nor, mv baac ninh mv ei Yesu nyei waac zoux. Ninh mv muangx Yesu nyei waac, ninh mv mbuoqc Yesu. Meih hnangv haaix bun Yesu zoux meih Ziouv corc meih mv mbuoqc ninh naaic? Naaiv naaic gengh hnamv zaaic nyei aqv. Mbuo zinh ndaangc mbuo zaangc zienh nyei mienh, zaangc zienh nyei mienh naaic mbuo zunc zienh. Mbuo zunc zienh, mbuo pienx bun zienh. Haaix nyungc mbuo mv oix mbuo ganh zoux daaih mbuo pienx bun zienh. Haaix nyungc mbuo oix zunc zienh zoux. Mv baac zien zeix mbuo daaih dauh Ziouv naaic mv zeiz dongh nyungc. Mbuo mv haih zunc mbuo Tin-Hungh tengx mbuo zoux haaix nyungc. Mbuo haih tov ninh korv-lienh mbuo hnangv. Yesu orqc se dongh zien jauv. Mouz laanh mienh oix zuqc ganh ginv yangh Yesu wuov diuh jauv. Mv maaih mienh orqc, naaiv sienx Yesu mienh naaic, mv maaih mienh gorngv ziangh biauv mienh zueiz jienv ndau gorngv liuz nor, die maa ong gux haaix dauh sienx nzengc aqv. Mouz laanh mienh oix zuqc ginv yangh wuov diuh jauv orqc. Singx Nzung Sou 119 zaang 30 gorngv, Yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv yangh. Yie zorqv meih nyei leiz an jienv yie nyei nza'hmien. A'jang mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac haih njoux mbuo. Yesu njoux mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh oc, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh. Haaix dauh sienx kaux ninh, haaix dauh ginv oc, Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc, zien sienx nyei mienh aeqv, yangh hepc nyei jauv. Mbuo mv haih sienx daaih weic mienh. Mv gunv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo mv haih sienx weic mienh. Mbuo ndongc haaix oix mienh sienx, mbuo yaac mv haih aapv mienh sienx. Sienx Yesu naaiv mbuo zuqc mbuoqc nyei, mbuo zuqc mbuoqc nongx gorx sienx Yesu mienh naaic. Mv sienx Yesu naaic mbuo buatc maiv lamh hnamv dorngx. Mienh nzuonx seix mbuo buatc maiv lamh hnamv dorngx. Bungx sing bungx qiex nyiemv. Ninh gorngv ninh mingh wuov ndaangc, wuov ndaangc haaix dauh mv hiuv duqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv maaih i norm dorngx hnangv, tin-dorngh fai deic nyuoqc. Mbuo sienx Yesu mienh, Ging-Sou gorngv mingh tin-dorngh. Hnangv nor mbuo hiuv duqv hiuv nyei, Ging-Sou ninh gorngv qiex dangx wuov zanc mbuo duqv mingh caux Tin-Hungh yiem. Hnangv mbuo gengh maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux dorngx gorx, hnangv naaic mbuo fungx mv ginv oc, fungx mv ginv sienx Tin-Hungh. Hnamv zaaic oc. Mv zeiz diuh diuh jauv nyungc-nyungc sienx nyei haih mingh taux tin-dorngh. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic oc. Mv zeiz diuh diuh jauv nyungc-nyungc sienx nyei haih mingh taux tin-dorngh. Oix mingh tin-dorngh oix zuqc yangh Yesu nyei jauv, kungx ninh ganh nduqc dauh. Naaiv mbuo mienh nyei waac naaiv, kungx ninh ganh benx nduqc diuh jauv. The way. Mv maaih ganh diuh jauv oc, bun mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh. Naaiv nyungc mienh oc, oix zuqc zieqv duqv ganh se dorngc jauv nyei mienh. Se gorngv meih mv hiuv duqv meih dorngc jauv, meih fungc haih yangh zuqc jauv mingh tin-dorngh oc. Meih mv hiuv duqv meih zoux zuiz-mienh, meih fungc qiemx zuqc njoux Ziouv. Weic naaiv oc, ndaangc ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh, ndaangc haaix dauh mienh haih sienx Tin-Hungh naaic, ninh mbuo zuqc hnyouv mun taux ninh mbuo zoux nyei zuiz. Ninh mbuo zuqc zieqv duqv ninh mbuo zoux nyei zuiz. Ninh mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic dorngc Tin-Hungh, ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic zuiz jaax-zinh naaic bun ninh mbuo zuqc mietc. Ninh mbuo zuqc zieqv duqv naaic. Se gorngv meih mv zieqv duqv naaic nor, meih mv haih sienx Tin-Hungh. Yie hiuv duqv maaih mienh zinh ndaangc mbuo loz-hnoi sienx Tin-Hungh nor, mbuo yietc nyungc mv hiuv duqv taux Yesu. Mv baac mingh taux mienh nyei biauv oc, goiv gorngv mbuox mienh gan jienv gorngv ninh mv deix waac sienx Yesu mienh oc, nduov ninh mbuo hnangv nor oc. Yie gorngv mbuox mbuo, Ging-Sou naaic, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou mienh, mbuo mv maaih yietc norm dorngx mbuo buatc taux naaic. Mv maaih yietc norm dorngx mbuo buatc taux naaic oc. Mingh taux ndaauv baac ninh mbuo oix zuqc buatc taux Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo oix zuqc zieqv duqv. Se gorngv meih hiuv duqv meih dorngc jauv nyei mienh, meih se daaih qiemx zuqc yangh duqv horpc jauv. Kungx ninh ganh nduqc diuh jauv hnangv oc, bun mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh. Da'yietv oc, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo ganh dorngc jauv nyei mienh, mbuo zoux zuiz-mienh. Liuz mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx oc, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx hnangv dorn-faix nor, ninh zuqc hiuv duqv gorngv ninh mingh dorngc go gorx, ninh zuqc nzuonx ninh die nyei biauv. Mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, mbuo zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, oix zuqc guangc mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv mbuo goiv hnyouv guangc zuiz oc. Mv zeiz gorngv mbuo nyiemc zuiz. Maaih mienh camv gorngv longc nzuih nyiemc hnangv oc. Longc nzuih nyiemc zeiz nyei oc, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz. Longc hnyouv sienx naaic, mbuo nyei hnyouv sienx Tin-Hungh naaic, mbuo gengh zuqc goiv hnyouv oc, goiv hnyouv guangc mbuo zoux nyei zuiz. Mbuo buatc oc, zien sienx Yesu mienh mbuo buatc nyei oc, dongh sienx Ging-Sou daaih Yesu naaiv mbuo buatc zinh ndaangc oc, zinh ndaangc zoux ndongc haaix orqv baac, buatc ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih, buatc Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh nyei sic zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, buatc ninh mbuo goiv yienc ninh mbuo nyei maengc, maaih goiv yienc nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv maaih mbiuv yietc nyungc zorng-zengx naaic, mouz laanh mienh yiem naaiv Ging-Sou dongh sienx Yesu nyei mienh, mouz lauh dongh zien-zien sienx Ging-Sou, sienx Yesu mienh yiem naaiv Ging-Sou nor, maaih goiv yienc nyei maengc. Haaix laanh mienh goiv longc nzuih nyiemc hnangv oc, mv baac mv maaih goiv yienc nyei maengc wuov deix oc, Ging-Sou gorngv zuqc mietc. Zoux faatv nyei mienh oc, mienh sienx Yesu ninh yaac sienx. Mienh ziemx wuom nyei leiz ninh yaac ziemx. Buatc Singx Lingh zoux gong ninh korv-fiqv naaic qaqv oc, ninh yaac dorh ninh nyei nyaanh mingh maaiz daaih zoux longc mengh dauh. Bide gorngv, meih caux meih nyei nyaanh oix zuqc mietc, zuqc mietc mienh mv duqv njoux. Mv baac ninh zungv, ninh gorngv ninh nyiemc Yesu mi'aqv, ninh zungv ziemx wuom leiz. Bide hnangv naaiv gorngv ninh zuqc mietc. Mv baac oc, zoux zaqc nyei mienh, siou nzou nyei mienh, yietc seix pienx mienh nyei nyaanh. Janx gorngv siou mbuoqc naaiv, ninh mbuo siou gauh camv deix. Mienh longc zoux gaav nyaanh bun mienh, mv horpc zuqc longc leic naaic camv, longc gauh camv deix, pienx mienh. Mv baac Yesu mingh taux ninh biauv mingh, ninh sienx Yesu, mbuo mv haiz daaih gorngv hnyouv gan jienv gorngv deix waac, mbuo haiz jienv fai mv maaih oc. Mienh gorngv, aav, dauh naaic ga'naaiv waaic. Meih naaic gengh Tin-Hungh nor, ninh fungc mingh naaic ga'naaiv waaic mienh biauv caux ninh mbuo, caux ninh nyanc hnaangx. Jangx duqv saah? M'dauh mienh jiez sin daaih gorngv, Ziouv aac, yie pienx mienh nyei nyaanh, yie jaauv nzengc, mv daan gorngv yie jaauv hnangv, yie zungv jaauv gauh camv ziex gouv. Dongh yie maaih nyei zinh nyaanh, mv daan hnangv, yie zorqv bun mienh jiemc mienh ndongc naaiv ndongc naaiv camv. Goiv yienc nyei maengc oc. M'dauh mienh oc, maaih biaa dauh nqox. Dongh ninh caux jienv yiem m'dauh zungv zeiz ninh nqox. Mingh zaangh wuom mienh mangc mv faaux mueic, mv gunv ninh caux yietc jauv mingh zaangh. Mienh loz-ndorm zanc nziouv mingh zaangh, ninh loz-aanx zanc yuoqv jiex nyei ziangh hoc mingh zaangh wuom, mv duqv caux ninh. Gaanv mienh nqox mienh buangh zuqc Yesu. Yesu gorngv, Yie se zoux yungz maengc nyei nyanc hopv. Yie se yungz maengc nyei wuom. Ninh sienx Tin-Hungh daaih nzuonx ninh mbuo laangz oc. Sienx Tin-Hungh nzuonx ninh mbuo laangz mingh hnangv. Ziangh laangz mienh buatc goiv yienc nzengc. Ziangh laangz mienh cuotv daaih mangc Yesu. Camv nyei sienx Yesu oc, goiv yienc nyei maengc. Mangc gaax, mv dauh mienh naaiv gan nqox nyei mienh. Zinh zanc ninh gan jienv dauh nqox, zungv zeiz ninh nqox, biaa dauh nqox zungv zeiz ninh nyei. Hnangv nor naaic, ninh gorngv nyei jauv mbuo fu sienx, mv baac weic zuqc ninh nyei maengc yienc gorx oc, goiv yienc gorx liuz, ninh gorngv nyei waac mienh gorngv, Mingh mangc gaax maah! Mingh mangc gaax, yie buangh Ziouv. Se gorngv mbuo haaix dauh buangh Ziouv yiem mbuo nyei maengc oc, mbuo gengh maaih goiv yienc nyei maengc. Se gorngv Yesu njoux mbuo oc, Yesu njoux mbuo nyei mienh, mbuo benx goiv yienc nyei maengc nyei mienh. Yesu cing-nzengc nyei Tin-Hungh mv haih njoux mbuo liuz sueih mbuo baamz zuiz. Yesu mv haih yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo liuz sueih mbuo baamz zuiz nyei. Naaiv naaic gengh mengh nyei, zorqv mbuo sienx Yesu naaic, ih jaax camv nyei oc, ninh mv njaaux Tin-Hungh nyei zien doz. Gorngv dongh mienh oix muangx nyei. Sienx Yesu gan jienv gorngv deix waac maah, mbuo daaih zoux zuiz-mienh sueih binc mbuo zoux zuiz. Zorqv mbuo hoqc taux sienx Yesu mienh yiem gorn taux ih zanc, mbuo buatc taux Tin-Hungh se cing-nzengc, mbuo zuqc zoux cing-nzengc. Mv dauh cing-nzengc Tin-Hungh ninh mv goiv yienc, mv gunv haaix doic baac. Naaiv zien nyei oc. Bun mbuo mangc taux, mv daan gorngv mbuo zieqv duqv mbuo ganh dorngc jauv mienh, mbuo zoux zuiz-mienh, mbuo zuqc goiv hnyouv nyiemc zuiz, guangc mbuo zoux nyei zuiz, zieqv duqv yaac zipv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz, hnangv dorn-faix nyei waac-beiv. Ninh nzuonx ninh die biauv nzuonx daaih gan Zaangc Diex. Ninh gorngv mbuox ninh die, Die aah, yie mv puix duqv zoux meih dorn aqv. Yie zoux meih nouh. Ninh hnamv jienv gorngv oc, hnangv nor gorngv. Mv baac ninh zungv mv duqv gorngv oc. Ninh die qam jienv ninh. Ninh gorngv, Die, yie zoux dorngc meih. Ih zanc yie mv puix duqv zoux meih dorn, zoux meih bou. Ninh zungv mv duqv gorngv naaic. Ninh die qam jienv ninh. Mv daan gorngv qam jienv ninh hnangv oc, ninh die a'hneiv gorx zorqv siang-lui daaih bun ninh zuqv jienv, siang-mbu'ndoqc nzaeng daaih bun ninh dangh jienv, zorqv siang nor longx jiex nyei saeng-kuv daaih daix daaih a'hneiv gorx ninh. Ging-Sou ninh gorngv, hnangv naaiv oc, mv gunv gorngv maaih 99 dauh ba'gi yungh, maaih dauh dingx laaih mingh lorz buatc dauh nzuonx daaih a'hneiv gorx. Mv gunv gorngv maaih 10 norm zinh, maaih norm dingx laaih mingh lorz buatc daaih a'hneiv gorx. Mv gunv maaih i muoz-dorn, maaih dauh mingh dingx laaih mingh, dorn aengx nzuonx daaih a'hneiv gorx. Mbuo zien-zien sienx Yesu mienh hnangv nor oc. Mbuo duqv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh naaic, mv daan yiem naaiv baamh gen mbuo a'hneiv, mv baac yiem wuov tin-dorngh fin-mienh a'hneiv. Naaiv zien sienx Yesu mienh oc. Mv baac maaih deix gorngv nyei oc, yie oix sienx Yesu lorqc, yie mv oix zoux mienv hnangv. Yie sienx Yesu, yie mv oix zoux mienv liuz, sienx Yesu daaih mingh zoux zuiz. Yie gorngv mbuox mbuo oc, zorngv mbuo maaih nyungc juoqc setv, maaih nyungc fiem-fingx oc, mbuo mv zeiz sienx Yesu, mv dauh Ging-Sou, mv dauh Yesu. Nor mbuo zuqc kauv gaax mbuo ganh nyei maengc, zaah gaax mbuo nyei maengc. Mbuo yangh dongh zien jauv mingh tin-dorngh wuov diuh jauv nyei fai? Mbuo ganh nzuonx mingh kauv mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor gorngv oc, kauv mbuo ganh nyei maengc. Da'nyeic nyungc oc, Yesu se zien leiz. Yiem naaiv oc, mv cing-coqv nyei lungh ndiev, yiem sienx zorpc nyei lungh ndiev, yiem mienh haiz taux ziex nyungc bieqc taux ninh mbuo normh nyei lungh ndiev, mbuo oix zuqc hiuv duqv zien leiz. Mbuo oix hiuv duqv zien leiz nyei fai? Mbuo nyei maengc naaiv, mbuo haiz mienh gorngv, mv dauh gorngv ninh sienx Yesu, mv dauh sienx Yesu. Mbuo mingh taux ndaangc gorngv haiz mienh sienx Yesu, buatc ninh mbuo hnangv nor zoux, haiz deix mienh gorngv yiem norm jiu-baang hnangv nor zoux, haiz nyungc sienx Yesu mienh hnangv nor zoux, mbuo hiuv duqv nyungc zien zoux gorngv naaic. Mienh zoux gorngv mv cing mv coqv nyei, zoux gorngv lunc nzengc, zoux gorngv cou gorngv, zoux gorngv zorpc nzengc. Maaih dauh hungh nor, ninh mv sienx Yesu, mv baac ninh guai nyei. Mv dauh hungh ninh mbuo heuc Bilatv. Bilatv ninh zaah Yesu, ninh gorngv naaic gaax Yesu, zien leiz haaix nyungc? Zien leiz haaix nyungc? Yesu gorngv ninh se zien leiz. Bilatv gorngv zien leiz naaic haaix nyungc? Mbuo zueiz jienv naaiv maaih deix oc, mbuo haiz gorngv ih hnoi mbuo haiz naaic zien leiz nyei fai? Mbuo zuqc doqc Ging-Sou, Ging-Sou nyei waac zuqc zoux mbuo cih cunx ndorqc, zuqc zoux mbuo nyei standard. Mbuo mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai? Mbuo sienx Yesu naaic, mbuo sienx doix Ging-Sou daaih Yesu nyei fai? Yesu gorngv haaix dauh sienx ninh, siev jienv ga'naaiv maengc, ndaam jienv nzaangc jaax mingh. Sienx Ging-Sou daaih Yesu ninh gorngv haaix dauh hnamv ninh die maac gauh camv hnamv Yesu Giduc, mv puix duqv zoux ninh zoux sai-gorx. Mbuo hnamv Yesu zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc nyei fai? Hnangv fai mbuo nzauh gorn mienh hnamv taux mbuo hnangv? Nzauh gorn mienh hnangv nor gorngv taux mbuo oc. Mbuo yaac maaih camv nyei mv hiuv duqv zien leiz se haaix nyungc. Mv hiuv duqv zien leiz se haaix nyungc oc. Maaih deix corc naaic hnangv Tomatv nor. Lungh ndiev maaih mienh gorngv camv nyungc, sienx camv nyungc, hnangv haaix nor hiuv duqv haaix nyungc zien? Maaih deix sienx Yesu zungv mv hiuv duqv sienx haaix nyungc zien aqv, zoux gorx. Ninh mv hiuv duqv sienx, mbuo sienx Yesu mienh mv zuqc cai gorngv mbuo sienx haaix nyungc, weic zuqc mbuo sienx Yesu mienh maaih Ging-Sou zoux mbuo nyei cin-cunx ndorqc. Maaih mienh maaih Ging-Sou lorqc, maaih ninh mv doqc. Maaih deix doqc nyei mv baac ninh mv eix. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux, meih doqc nyei mienh, meih ei nyei mienh, mbuo buatc taux oc, Ezra ninh gorngv, yie doqc Ging-Sou, yie ei Ging-Sou, yie douc Ging-Sou. Naaiv ninh hnangv naaiv gorngv oc. Ging-Sou nyei waac hnangv nor, yiem mbuo zoux die mienh, yiem mbuo biauv zaangc oc, mbuo zoux die mienh mbuo zuqc doqc Ging-Sou, mbuo zuqc ei Ging-Sou, mbuo zuqc douc Ging-Sou mbuox mbuo fu'jueiv. Maaih deix gorngv nyei fu'jueiv go, go nzengc mingh ganh norm dorngx. Mv baac naaic benx mbuo gong oc. Yiem ndongc haaix go baac zuqc zuqc norm buoqc zaangc fiev nzunc Tin-Hungh waac bun taux ninh mbuo, kuinx ninh mbuo, orn ninh mbuo, nunz ninh mbuo. Ninh mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo mv hiuv duqv oc. Mv baac mbuo haih zoux hnangv nor. Yiem fatv mbuo haih heuc caux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh waac. Naaiv mbuo nyei gong yietc nyungc hnangv nor, mbuo zuqc hiuv duqv naaic. Weic zuqc camv nyei lungh ndiev mienh ninh mv hiuv duqv zien leiz. Weic zuqc maaih lungh ndiev maaih mienh gorngv camv nyungc, ziex nyungc, sienx ziex nyungc. Hnangv haaix nor hiuv duqv nyungc zien? Yesu gorngv ninh se dongh zien leiz. Hnangv nor mbuo mangc gaax Yesu gorngv nyei waac haaix nyungc. Sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo sienx Ging-Sou, sienx Yesu gorngv nyei waac nyei hnangv nor. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo hnangv nor, oix zuqc hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv Yesu, kungx hiuv duqv Yesu benx zien leiz, weic bun ninh hiuv duqv zien leiz, cingx daaih hiuv duqv mbuo simv jaav nyei. Meih mv hiuv duqv zien naaic, meih mv haih simv jaav nyei oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung maaih jaa-nyaanh camv aqv ih zanc aah. Maaih jaa-nyaanh camv dorh mingh taux ndaauv baac ninh mbuo ndongc ziex nyungc sic zaah. Maaih deix dorh mingh ziux gu'nguaaic njang, maaih deix dorh mingh dapv dienx ziux mangc, maaih deix dorh batv mingh kitc mangc, mangc gaax mbuo zien nyaanh nyei fai mv zien nyaanh, bun ninh mbuo hiuv duqv zien fai mv zien. Weic zuqc zoux gong nyei mienh ninh mv maaih cong-mengh haih hiuv duqv haaix nyungc zien jaav. Ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux mangc. Naaiv mbuo buatc zeiv ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo gauh fatv oix zuqc zaah longx. Mbuo mv oix mbuo nyei maengc faaux tei oc. Mbuo mv oix mbuo nyei maengc faaux tei lorngx jienv biauv, faaux taux gu'nguaaic biauv mingh. Liuz buatc gorngv mbuo nyei tei jaax dorngc biauv. Mbuo mv oix sienx gorngv mbuo sienx nyei, mbuo laaic duqv mbuo sienx nyei oc. Liuz sienx taux mbuo nzuonx seix oc, liuz mbuo mv haiz taux zien leiz. Maaih nyei fai oc? Tomatv ninh gorngv, Yie zungv mv hiuv duqv jauv. Maaih deix mbuo sienx taux ih zanc mbuox mienh kuv fienx, kuv fienx haaix nyungc zungv mv hiuv duqv. Meih mv hiuv duqv kuv fienx, meih hnangv nor sienx. Mbuox mienh taux Yesu, meih mv haih mbuox, hnangv nor meih hnangv nor sienx dongh meih mv hiuv nyei. Ging-Sou mv daaih Yesu naaic maaih zuqc hiuv duqv meih daaih haih sienx oc. Hnangv nor mbuo mv haih doqc nyei mienh mbuo gengh zuqc muangx doz. Ih zanc oc, yie naaic gaax mbuo, naaiv zungv aav lamh duqv yietc hlaax nyieqc aqv. Yie ndouv mbuo gorngv hnoi-hnoi doqc Ging-Sou nyei waac, hnoi-hnoi muangx doz. Ih zanc mbuo zoqc-zoqc oc, Tin Deic Douh mbuo doqc ziangx mi'aqv. Cuotv I^yipv mbuo zungv hoqc doqc ziangx aqv. Naaiv yietc hlaax nyieqc naaiv. Donx nyei wuov deix hnangv nor, se gorngv donx wuov deix nor, mbuo muangx fai mbuo doqc oc, ih zanc mbuo jiex ndaangc Lewi Sou mi'aqv. Yie haaix zanc taux Lewi Sou nor, aqc nyei bun yie oc. Weic zuqc Lewi Sou mv baac yie laengz zingh gorngv m'buonv sou, weic zuqc m'buonv sou njaaux taux yie gengh laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax yietc nzunc dorngx yietc liuz nor, mv zuqc longc saeng-kuv aengx ziec. Mv zuqc mingh taux bun domh sai mienh dorh saeng-kuv nziaamv daaih fuqv meih. Mv zuqc dorh saeng-kuv hieh hnyangx mingh ziec, weic zuqc Yesu ziec nzunc dorngx yietc liuz. Doqc taux naaic naaic mbuo aqc duqv mv baac mbuo gengh laengz zingh gorngv mbuo mv zuqc hnangv nor zoux aqv. Mbuo zuqc hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, sortv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zoqc-zoqc mbuo zuqc hiuv duqv Yesu gorngv nyei waac. Sienx Yesu mienh oix zuqc hiuv duqv Yesu gorngv nyei waac. Se gorngv mbuo ziex laaic lauh mv muangx doz, ziex laaic lauh mv nyanc, maaih deix gorngv yie mv haih doqc Ging-Sou oc. Mv benx haaix nyungc, ih zanc mienh doqc ziangx nyei naaiv jaa-sic. Buonv-buonc mienh, laanh laanh mienh maaih computer, maaih TV, maaih iPhone, iPad, m'deix zungv haih bungx nzengc doz. Mbuo an jienv mbuo zaax daaih hnoi-hnoi, ninh zungv mv zuqc gorngv loh. Ih hnoi maaih zuqc doqc mv deix Ging-Sou, njang hnoi maaih zuqc doqc mv deix Ging-Sou, meih mv doqc ninh gorngv mbuox meih, meih mv gaengh doqc. Ninh mbuox nzengc meih ndongc naaiv jaa-sic ndongc naaiv guai aqv. Mv baac se gorngv mbuo mv doqc Tin-Hungh nyei waac oc, mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv doqc Tin-Hungh naaic, mbuo hnangv haaix sienx dongh mbuo mv hiuv nyei oc. Maaih mienh nor ninh mbuo baan duqv mienh mv hiuv daaih liuz ninh mbuo gorngv nduov mienh. Mbuo buatc oc, norm baav dorngx mbuo haiz oc, jiu-baang mienh mv hiuv duqv Tin-Hungh waac. Douc doz mienh goiv gorngv naaiv gorngv wuov zungv mv zeiz Ging-Sou waac. Mv baac zueiz jienv ndiev deix mienh ninh mbuo laaic duqv hnangv nor. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mouz laanh mbuo ganh zuqc hiuv duqv mbuo sienx nyei. Mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx naaic, mbuo mv haih sienx. Mbuo nyei gorn-ndoqv mv haih wuonv se gorngv mbuo mv hiuv duqv mbuo sienx nyei. Oix zuqc hiuv duqv zien leiz, hiuv duqv Yesu liuz, cingx daaih hiuv duqv haaix nyungc jaav nyei, haih simv jaav nyei. Kungx Yesu zoux zien leiz weic zuqc ninh se zoux zien nyei gorn oc. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo oix zuqc muangx zien leiz. Yesu gorngv, haaix dauh guei zien leiz ziouc muangx yie nyei waac. Yo^han Sou 18 zaang 37 yiemc. Yo^han gorngv oc, mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh, wuov dauh ziouc muangx mbuo. Haaix dauh maiv benx Tin-Hungh nyei mienh, ninh yaac maiv muangx mbuo. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv haih samx duqv cuotv gorngv zien leiz nyei Singx Lingh caux gorngv jaav leiz nyei mienv. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc. Mbuo haih samx duqv cuotv nyei fai? Samx duqv cuotv mienh douc naaic ei Ging-Sou nyei, mienh douc naaic mv ei Ging-Sou, mbuo haih samx duqv cuotv nyei fai? Mbuo hiuv duqv zien leiz nor, mbuo haih samx duqv cuotv nyei. Mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo samx duqv cuotv nyei. Sorng mbuo mv doqc Ging-Sou naaic mbuo mv samx cuotv. Hnangv nyungc zeiv oc, mienh daic mingh, mienh daic mi'aqv, mv baac daic liuz ziex laaic lauh aqv. Mv baac mbuo haiz mienh daux gaux gorngv, O Ziouv aah, tov meih dorh ninh mbuo mingh. Mbuo haiz jiex naaiv saah? Maaih dangv haiz jiex oc. Hiuv duqv zien leiz mienh hiuv duqv naaic mv zeiz zien leiz. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv, Baulo ninh gorngv, haaix zanc qiex dangx, lingh wuonh duqv caux Ziouv yiem mi'aqv. Hnangv naaic meih zungv ziex laaic lauh aqv, ziex hnoi jiex mi'aqv. Corc gorngv tov Ziouv dorh mingh, meih haih tov duqv Ziouv dorh haaix dauh mingh? Yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc gaax, haaix dauh haih tov duqv Ziouv dorh haaix dauh nyei lingh wuonh mingh tin-dorngh? Weic naaiv mbuo mingh taux daux gaux oc, mbuo zuqc faix fim nyei, mv dungx gorngv dorngc Tin-Hungh, dorngc zien leiz. Mv dungx gorngv nduov mienh dongh mienh oix muangx nyei waac. Mv baac mbuo gorngv dongh zien leiz. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, yiem maanc sic zuqc laengz zingh. M'dauh mienh nzuonx seix, se gorngv ninh sienx Ziouv, ninh duqv caux Ziouv yiem mi'aqv. Yie mbuo daaih naaiv liuc leiz taux ninh se, tov Ziouv orn dongh ziangh jienv nyei mienh, bun ninh mbuo haih gan longx Ziouv, bun ninh mbuo haih duqv mingh dongh ninh mbuo Ziouv liuc leiz ziangx nyei dorngx. Mbuo daux gaux hnangv nor naaic horpc Tin-Hungh nyei waac oc. Mv zeiz gorngv mingh taux bun mienh muangx. Naaiv jienv nyei mbuo sienx Yesu mienh aah, zuqc faix fim nyei mbuo zoux nyei. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv joux-joux henh mbienx waac mbuo gorngv nyei. Mbuo zuqc ndaam-dorng. Henh mbienx waac mv zeiz waac-huv, waac-zanc, waac-cou, mv zeiz dongh deix hnangv oc. Haaix nyungc dongh doix-dekc Tin-Hungh waac, mv zeiz Tin-Hungh nyei waac meih gorngv nyei. Mbuox taux mienh oc, nduov taux mienh. Naaiv jienv gorngv mbuo zuqc mangc, mv daan gorngv mbuo zuqc muangx zien leiz hnangv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh, ninh gorngv haaix dauh hiuv duqv Tin-Hungh, wuov dauh muangx mbuo. Naaiv mbuo buatc taux Yo^han ninh gorngv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh muangx douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, haaix nyungc goiv muangx nyei. Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh nor, ninh a'hneiv douc doz nyei mienh. Yiem mbuo maengc naaiv, se gorngv mbuo douc zien Ging-Sou nyei waac, douc Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo haiz taux mienh a'hneiv mbuo nyei mienh nor, mbuo hiuv duqv ninh mbuo gengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Weic zuqc ninh mbuo hnamv gorx Tin-Hungh nyei waac, liuz ninh mbuo hnamv douc Tin-Hungh nyei waac, hnamv ba'gi yungh Ziouv, hnamv goux ba'gi yungh, tengx ba'gi yungh Ziouv goux ba'gi yungh nyei mienh. Naaiv naaic hnangv nor. Mbuo buatc taux mengh nyei, Yesu se zien leiz, zien jauv oc. Mbuo buatc zien ziangh maengc. Cuotv liuz sienx kaux Yesu, nyungc-nyungc mbuo zaangc naaic benx zienh oc. Mbuo buatc taux, se gorngv mbuo koi mbuo nyei m'zing mangc oc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo jaa laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, yie buangh zuqc yie mbuo muoz-doic dongh mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, nzuonx maengx oc, bun yie nyei hnyouv maaih orn-lorqc yiem Tin-Hungh. Zoux haaix nyungc oc? Laengz zingh Tin-Hungh njoux. Laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih lamh hnamv dorngx, bun yie maaih lamh kaux dorngx. Laengz zingh bun yie hiuv duqv gorngv qiex dangx naaic mingh haaix. Laengz zingh hiuv duqv gorngv mbuo nzuonx seix mbuo caux naaiv zoux. Mbuo mengh baeqc nzengc weic zuqc Ging-Sou nyei waac mengh nyei mbuox mbuo zoux naaiv ziangh, zoux naaiv zoux. Maaih deix gorngv zoux haaix nyungc mienh nzuonx seix mbuo mingh yietc nzunc, mbuo jiu-baang yietc zungv mingh yietc nzunc mbuo biauv oc. Weic zuqc Yesu mingh yietc nzunc mbuo fih hnangv nyei. Mv gunv gorngv mingh mbu'ziex nzunc duqv lorqc, mv baac Yesu caux jienv ninh sai-gorx mbuo mingh yietc nzunc wuov. Mbuo buatc Yesu hnangv nor zoux, mbuo yaac zuotc jienv Yesu nyei nyungc zoux. Meih oix mingh, meih linh meih louc mingh duqv nyei, mv baac jiu-baang mienh zoqc zoqc gapv zunv daaih mingh yietc nzunc. Hnangv Yesu caux jienv ninh sai-gorx mingh yietc nzunc. Mbuo mv zeiz mingh taux ziex nzunc ziex nzunc nyei zoux haaix nyungc oc. Mienh buangh zuqc kouv naanc, mbuo aengx hoic mienh daaih mbenc mbuo. Meih linh meih louc nyei zoux ziex nyungc nyei, mv zeiz hnangv nor. Mbuo nyei gong naaic mbuo mingh taux orn ba'ziouv nyei hnyouv. Mbuo sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Jienv nyei mbuo nyei maengc, Yesu ninh zoux zien, cuotv liuz Yesu oc, nyungc-nyungc zaangc zienh. Mbuo koi mbuo nyei m'zing nor, mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Weic zuqc hnyouv zoux hnyouv oc, mbuo zuqc jorm hnyouv sienx Yesu, jorm hnyouv zaangc Tin-Hungh, hiuv zien leiz nyei Ziouv, hiuv zien leiz wuov deix mienh, ninh mbuo a'hneiv ninh mbuo Ziouv. Zaangc zien leiz wuov dauh Ziouv, zaangc zeix mbuo dauh dauh Ziouv naaic gengh a'hneiv gormx fungc aqv. Tin-Hungh nyei en oc. Se gorngv meih zoux haaix nyungc aah, duqv nzengc naaiv baamh gen, mv baac meih zaangc dorngc, duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei lingh wuonh, gengh mv ziqc zinh. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, jaaix jiex nyei zingh nyeic mbuo duqv nyei yiem naaiv baamh gen. Hnangv yie gorngv nor, mbuo hnamv daaih yie gorngv taux mbuo, mbuo jiex daaih yie gorngv, Funx haaix nyungc gong bun yie funx gorngv benx Tin-Hungh nyei fuqv jaaix jiex orqc. Benx douc Tin-Hungh nyei waac. Lungh ndiev haaix nyungc jiex nzengc meih zoux nyei gong naaic, mv baac douc Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh waac yietc liuz mv jiex orqc. Tin-Hungh bun qangx meih douc ninh nyei waac gengh jaaix jiex nyei gong bun taux yie. Maaih mienh gorngv zoux ndie-sai mienh duqv mengh dauh. Maaih mienh gorngv zoux nyungc hungh jaa gong duqv nyaanh. Gorngv ziex nyungc. Zoux douc douc mienh nor, mbuo buatc taux m'deix nyungc mbuo mv duqv lorqc. Mv baac mbuo duqv Tin-Hungh bun mbuo jaaix jiex nyei. Tin-Hungh bungx hnyouv mbuo orqc. Baulo ninh gorngv, Zaangc Diex bungx hnyouv mbuo, bun mbuo goux ninh nyei zien leiz, douc ninh zien leiz. Yie gorngv mbuox mbuo ni, nyei mauv naaic hnangv se gorngv maaih ziex dauh mienh weic zuqc nyei daic, mv baac yie douc jienv doz liemh zeih yie hnyouv dingh yie naaiv naaic benx fuqv bun taux yie. Weic zuqc yie zoux dongh yie hnamv nyei, yie a'hneiv nyei, yie oix nyei, ninh nyei qiex dangx, douc ninh nyei waac. Haiz gorngv yie nzuonx seix mingh orqc, Tin-Hungh waac yietc liuz yiem. Dieh nyungc mbuo zoux nyei naaic jiex nzengc. Haaix nyungc mbuo maaih nyei jiex nzengc. Mbuo hnamv gaax, zinh ndaangc mbuo yiem naaiv orqc, 200-300 hnyangx zinh ndaangc mbuo yiem naaiv nyei orqc, mbuo mv buatc yietc nyungc nzengc mi'aqv. Ih zanc mbuo yiem jienv nyei, yiem naaiv mingh 200-300 hnyangx, mv deix mbuo zoux nyei nyungc-nyungc jiex nzengc. Dieh doic mienh Tin-Hungh waac corc yiem nyei. Duqv douc Tin-Hungh waac gengh jaaix gormx fungc aqv. Oix zuqc ginv zien leiz yiem mbuo nyei maengc. Mv daan gorngv mbuo zuqc muangx zien leiz, zuqc zipv zien leiz, zuqc muangx zien leiz, mbuo zuqc ginv zien leiz. Singx Nzung Sou 119 zaang 30 gorngv, Yie ginv ziepc zuoqv nyei jauv yangh. Mbuo zuqc ginv Yesu, ginv ziepc zuoqv jauv yangh. Kungx zien leiz haih bungx nqoi mbuo. Meih mbuo hiuv duqv zien leiz, zien leiz bungx nqoi mbuo. Hnangv yie gorngv, yie gorngv mbuox mbuo, zinh ndaangc yie maiv doix gorngv jienv daic. Faix nyei ziangh hoc naaic mienh kungx gorngv haeqv yie hnangv orqc. Liuz haaix dauh gorngv haeqv yie hnangv, nyei ong daic nor, ninh mbuo baeng nyei buoz cuotv zinh ndutv mi'aqv. Baeng gorx yie daaih ndamc jienv ndau, daaih nauc jienv mingh, ninh mbuo daaih cuotv jienv mingh gorngv mingh bouh m'nqorngv nor, yie daaih maiv doic zoux, maiv doic jienv daic, daaih ga'nziex gorx daic aqv. Liuz wuov zuqc hnoi yie naaic faix zoux yie daaih ga'nziex jienv daaih orqc. Liuz yie sienx Yesu daaih yie doqc taux Ging-Sou. Ninh gorngv weic zuqc haaix nyungc? Ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv meih mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo hiuv duqv Yesu. Zien leiz Yesu yaac bungx nqoi mbuo. Yie gamh nziex jauv orqc, Tin-Hungh bungx nqoi yie. Weic zuqc yie hiuv duqv Ging-Sou ninh gorngv yiem mbuo hnyouv dauh Singx Lingh gauh henv jiex naaiv baamh gen wuov dauh hiuang orqv mienv. Zinh ndaangc mienh haaix ndau hmuangx deix maiv doic haaix nyungc orqc. Mv baac mbuo sienx Yesu daaih hiuv duqv gorngv Singx Lingh caux mbuo yiem, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem, mbuo mv zuqc tov orqc. Corc mbuo mbuoqc Tin-Hungh, Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem gunv jienv mbuo nyei. Hnangv nor mbuo mingh taux ndau baac Singx Lingh caux mbuo yiem naaic hingh jiex baamh gen nyei, mbuo mv zuqc gamh nziex haaix nyungc. Mbuo mv gamh nziex jiex daic, mv gamh nziex mienv, mv gamh nziex haaix nyungc. Mbuo zuqc faix fim nyei orqc, mv baac mbuo mv zuqc gamh nziex naaic. Corc mbuo gengh sienx Yesu mienh weic zuqc mbuo maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv gunv jienv mbuo. Liuz ih zanc mingh mienh daic dorngx orqc, mv gamh nziex. Yie mingh haaix ndau baac buatc mienh mingh daic dorngx, ninh mbuo zuqc mingh jaiv buoz dorngx, i buo dauh yietc jauv mingh. Mingh taux maaih dauh i buo dauh sortv jienv yietc gaengh ndaangc zuov jienv ninh mbuo. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Ninh mbuo maiv doic. Ninh mbuo mv gaengh hiuv duqv dongh Ging-Sou daaih Yesu. Yie mv zeiz gorngv taux mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh orqc, yie gorngv taux sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo mv gamh nziex, ninh mbuo maiv doic, ninh mbuo mv duqv bungx nqoi. Yesu zoux zien leiz. Mbuo buatc taux zien leiz bungx nqoi mbuo. Hnangv naaic haaix nyungc zoux jaav leiz orqc? Ging-Sou hnangv gorngv, se gorngv Yesu zoux zien leiz nor, mienv nyei hungh zoux jaav leiz. Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc. Mienv nyei hungh ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv, yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Mienv nyei hungh yiem tin-dorngh ndortv njiec daaih orqc. Ninh benx yietc dauh fin-mienh. Tin-Hungh zeix daaih maaih buo dauh domh fin-mienh bieiv. Ninh benx yietc dauh heuc Lucifer, njang-laangc nyei heix nor. Mv baac ninh mueic jieqv, ninh nyei hnyouv hnamv orqc, ninh oix faaux zueiz gauh hnangv Tin-Hungh. Ninh hnyouv hnangv nor hnamv hnangv, Tin-Hungh zunc ninh cuotv tin-dorngh. Liuz ninh njiec baamh gen daaih, ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh. Mv baac ninh yietc nyungc ninh haih noic duqv naaic Tin-Hungh zeix daaih nyei mienh, Aa^ndam caux Haawaa. Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam caux Haawaa mv dungx nyanc mv zungh biouv weic bun ninh mbuo muangx waac. Ninh mbuo muangx waac mv dungx nyanc weic zuqc haaix zungh biouv longx nyei nyanc duqv nzengc, mv baac mv zungh biouv naaiv meih muangx nyei waac mv dungx nyanc. Mv baac mienv daaih taux nduov ninh mbuo gorngv, O, Tin-Hungh mv oix bun meih nyanc, weic zuqc nyanc liuz nor meih hiuv duqv zuqc, hiuv duqv dorngc. Nyanc liuz nor meih maaih cong-mengh daaih. Tin-Hungh mv oix bun meih duqv longx daaih hnangv lorqc, meih gunv nyanc, nyanc mv daic lorqc. Mienv hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo oc. Dauh doix mienh, Tin-Hungh zeix daaih mienh, ninh haih ginv muangx Tin-Hungh gorngv nyanc liuz daic, fai gorngv nyanc mv daic. Ninh mbuo ginv nyanc, nyanc liuz zuqc daic. Liemh zeih sin mv zuqc daic lorqc, ninh mbuo zuqc leih naaic huingx, ninh mbuo leih Tin-Hungh. Ninh mbuo buatc dauh dauh dorn oc, zungv daix ninh ganh nyei youz. Mbuo buatc zuiz jiez gorn bieqc baamh gen daaih. Mienv nyei hungh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc yiem ninh nyei maiv maaih zien leiz. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv, yaac gorngv-baeqc nyei die. Yie buatc yie mbuo muoz-doic, yie korv-lienh gorngv ninh mbuo oc. Korv-lienh gorngv ninh mbuo cau fiem taux ninh mbuo, buatc ninh mbuo zoux, ninh mbuo mv mengh baeqc dongh ninh mbuo zoux nyei. Mienh nzuonx seix ninh mbuo zoux mienv, mingh wuov ndaangc, fungx mingh wuov ndaangc, haaix ndau wuov ndaangc mv hiuv. Yie naaic ninh mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv mingh wuov ndaangc haaix ndau. Sortv meih naaic taux zien zoux mienv nyei mienh nor, meih gengh zoux naaiv meih hiuv duqv mingh haaix ndaangc nyei fai? Mv hiuv duqv oc. Mv maaih dorngx, ninh mbuo mv gengh maaih gengh haih bun ninh mbuo maaih lamh kaux dorngx. Kungx Tin-Hungh hnangv. Buatc ninh mbuo sienx dorngc nyei jauv, buatc korv-lienh gorngv ninh mbuo. Mv baac zoux haaix nyungc ninh mbuo sienx oc? Weic zuqc mienv nyei hungh buang jienv ninh mbuo m'zing, bun ninh mbuo mv buatc zien leiz. Yiem gorn taux ih zanc mienv nyei hungh daaih zoux haaix nyungc oc? Ging-Sou ninh gorngv oc, yiem gorn taux ih zanc mienv nyei hungh daaih gorngv-baeqc nduov ninh mbuo. Hnangv nor mbuo buatc taux mv maaih haaix dauh, yie mingh gunv mbuox mienh taux kuv fienx ninh gaax, mienv hnamv mbuo nyei fai oc? Yie naaic naaic, yie mv gorngv taux diuc nyungc oc, weic zuqc zinh ndaangc yie mbuo mv daaih zaangc zienh nyei mienh. Yie naaic gaax ninh mbuo, mienv hnamv mbuo nyei fai oc? Yie mv gaengh haiz jiex haaix dauh mienh gorngv, yie mbuo mienv korv-lienh gorx yie mbuo, yie mbuo mienv hnyouv ndaauv gorx, yie mbuo mienv hnyouv longx gorx, yie mbuo mienv cau fiem, yie mbuo mienv hnamv gorx yie mbuo, siev naaiv siev naaiv, zoux naaiv zoux wuov, mv zeiz oc. Mouz laanh sienx mienv mienh ninh gorngv mbuox yie mbuo, sienx mienv nyei mienh ninh gorngv, yie mbuo mienv naaic lunc gorx, huv gorx, hoic yie mbuo, zeix yie mbuo, zoux naaiv zoux wuov, mv maaih yietc nyungc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv jienv oc, mienv nyei hungh ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz. Weic zuqc ninh ganh mv maaih zien leiz. Meih mv maaih zien leiz naaic, meih mv hiuv a'hneiv zien leiz. Ninh ganh oc, kungx gorngv-baeqc hnangv. Weic zuqc haaix nyungc? Mienv gorngv zaangc yie, zaangc yie caux jienv dorh mingh ndortv deic nyuoqc. Weic zuqc mienv naaic ninh mv haih noic duqv Tin-Hungh, mv baac ninh haih noic duqv zeix daaih nyei mienh, haih nduov jienv mienh camv caux ninh mingh ndortv deic nyuoqc. Weic zuqc yiem tin-dorngh oc, ninh nduov yietc gouv buo gouv fin-mienh ndortv njiec caux jienv ninh. Jiu-hungh nyei dueiv yietc gouv buo gouv guaatv wuov deix hleix. Star, fin-mienh oc. Yietc gouv buo gouv fin-mienh caux jienv. Yie gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh zeix daaih maaih buo dauh domh fin-mienh, Gaa^mbi^en, Maa^kaa^en, Lucifer. Buo dauh domh fin-mienh, buo dauh fin-mienh bieiv, maaih dauh zoux baengh bieiv, maaih dauh zoux njang-laangc bieiv, maaih dauh zoux douc waac bieiv. Mbuo buatc Tin-Hungh oix douc haaix nyungc waac aeqv, Tin-Hungh paaiv Gaa^mbi^en, Gabriel mingh douc. Mborqv jaax orqc, Maa^kaa^en, mbuo doqc taux Ndaa^ni^en Sou. Njang-laangc buoqc zaangc nyei jauv orqc, Lucifer, mienv nyei hungh. Mv baac ninh yiem Tin-Hungh fatv orqc, yiem tin-dorngh fatv buatc Tin-Hungh njang-laangc, ninh oix fin-mienh zaangc ninh. Ninh oix zueiz gauh hnangv Tin-Hungh. Ninh hnyouv hnangv nor hnamv orqc, zuqc zunc njiec. Corc mbuo doqc orqc, I^saa^yaa Sou 14 zaang mengh mengh nyei mbuox taux mbuo orqc, mienv nyei gorn yiem haaix nor daaih, mienv hnangv nor ndortv njiec daaih. Liuz mienv hnangv nor zoux haaix nyungc, mienv corc oix nduov mienh zaangc ninh, mbuo hiuv duqv nzengc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo orqc, mbuo oix ziangh ei zien leiz. Jangx jienv orqc, mv daaih gorngv mbuo zuqc ginv zien leiz, mbuo zuqc tengx zien leiz zoux zorng-zengx caux jienv hnangv orqc. Yo^han Sou 5 zaang 33 ninh gorngv, weic zien leiz zoux zorng-zengx. Singx Lingh bun mbuo hiuv duqv zien leiz. Hnangv Yo^han Sou 16 zaang 3 nor, bun mienh hiuv duqv zien leiz wuov dauh Singx Lingh daaih wuov zanc, ninh oix bun mbuo hiuv duqv nzengc zien leiz. Maaih Singx Lingh yiem hnyouv mienh nor, mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav. Mbuo weic zuqc mbuo doqc Tin-Hungh nyei waac, Singx Lingh longc Tin-Hungh waac daaih bun mbuo buatc taux haaix nyungc zien, haaix nyungc jaav. Kungx Singx Lingh orqc, kungx Singx Lingh longc Ziouv nyei waac, Ging-Sou, haih bun zuiz-mienh hiuv duqv zien. Weic naaiv yie gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc doqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Yie mv hiuv duqv hnangv naaiv gorngv, sortv maaih nduqc nyungc yie haih tov mbuo nor, tov mbuo doqc Tin-Hungh waac, muangx Tin-Hungh waac. Sortv mbuo hnangv nor nor, yienc mbuo nyei maengc. Weic mbuo oix zuqc doqc Ziouv nyei waac, oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Hnangv yie gorngv nor, ih hnyangx, hnangv yie gorngv, se gorngv mbuo gorngv yie mv gaengh jiez gorn naaic mv zaih orqc, mbuo jiez gorn doqc. Mbuo jiez gorn orqc, se gorngv hnangv yie gorngv nyienh zingh njang orqc, lungh muonz zanc yie bueix njormh, nyienh zingh njang aengv nor, yie bungx doz. Yie bungx doz muangx, yietc muonz meih doqc yietc buonv sou, meih muangx yietc buonv sou, yietc i norm ziangh hoc meih muangx yietc buonv sou mi'aqv. Naaiv nor ih zanc meih zungv taux haaix nyungc, meih jiex ndaangc nzengc nzamc leiz-latc sou mi'aqv. Mv baac se gorngv mbuo mv doqc, se gorngv mbuo sienx Yesu daaih duqv 30 hnyangx, mv baac mbuo zungv mv doqc jiex Ging-Sou naaic, mbuo gengh mv hiuv duqv zien leiz aqv. Naaiv hnangv yie gorngv maaih mienh mv gorngv taux naaic mbuox mbuo oc, weic zuqc sueih binc mbuo mv hiuv baac mienh njaaux jaav mbuo duqv nyei oc, mv baac yie mv oix hnangv nor. Yie oix bun mbuo hiuv duqv zien leiz liuz, mbuo gauh haih gauh sienx. Meih mv hiuv duqv zien leiz nor, meih mv haih sienx wuonv zien leiz. Naaiv jienv nyei oc. Weic naaiv mbuo buatc oc, maaih mienh camv gorngv ninh mv doqc Ging-Sou. Liuz mienh daaih hnangv mienh nzuonx seix, daaih zinh ndaangc ninh mbuo hnangv nor zoux. Nzuonx seix zinh ndaangc zoux mienv hnangv nor zoux, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor zoux, zuotc jienv zoux. Zinh ndaangc mienh duqv gu'nguaaz hnangv nor zoux, ih zanc mbuo daaih hnangv nor zoux. Zuotc jienv mienv nyei jauv hnangv, mv zeiz ei Ging-Sou jauv. Mbuo zuqc ziangh ei zien leiz biux mengh gorngv mbuo hiuv Tin-Hungh nyei mienh. Yo^han Sou 2 zaang oc. 1 Yo^han Sou 2 zaang 4 gorngv, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh yaac maiv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux, wuov dauh gorngv-baeqc hnangv. Naaiv mv zeiz yie gorngv oc. Naaiv Ging-Sou gorngv, naaiv Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh, haaix dauh gorngv ninh sienx Yesu, haaix dauh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, sienx Yesu nyei mienh, mv baac mv ei jienv Tin-Hungh nyei lingc, mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh kungx gorngv-baeqc hnangv, zien leiz maiv yiem ninh nyei hnyouv aqv. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang da'feix yiemc, mbuo nzuonx mingh jangx yiemc Ging-Sou. Jangx yiemc Ging-Sou, se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mv baac mbuo mv ei Ging-Sou mienh, mbuo gorngv-baeqc mienh. Maaih mienh ninh mbuo mbuoqc mv duqv oc, gorngv yie gorngv ninh mbuo gorngv-baeqc mienh. Naaiv Ging-Sou gorngv oc, gorngv gorngv-baeqc nor corc mv doqc oc. Yesu gorngv gauh doqc jiex oc. Mbuo mangc taux yiem naaiv Ging-Sou naaic, ninh nor zien leiz mv yiem ninh mbuo nyei hnyouv, mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor Ging-Sou ninh gorngv yaac mbuo hiuv duqv haaix dauh zien sienx mv zien sienx oc, mbuo mangc gaax ninh mbuo ziangh nyei maengc, hiuv zien leiz, ei zien leiz, ziangh zien leiz. Naaiv benx yietc nyungc mbiuv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Hnangv yie gorngv nor mbuo mv dunh yunh, mv baac mbuo gengh zuqc ziangh ei jienv Tin-Hungh waac zoux yiem mbuo nyei maengc. Da'faam nyungc oc, Yesu se zoux ziangh maengc. Yesu se dongh ziangh maengc. Yo^han Sou 14 zaang da'luoqc yiemc. Ninh bun mbuo yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh, buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen. Yesu gorngv, Yie daaih weic bun mbuo maaih maengc, buangv nyei maengc. Janx nyei waac naaiv abundant life. Ninh gorngv, Yesu gorngv, Yie daaih weic bun mbuo maaih abundant life yiem naaiv baamh gen, mv baac eternal life yiem heaven. Yie daaih bun mbuo duqv buangv nyei maengc yiem naaiv baamh gen, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc yiem wuov tin-dorngh. Kungx sienx Yesu hnangv haih bun mbuo mengh jienv taux naaiv oc. Kungx sienx Yesu hnangv cingx haih duqv yietc liuz nyei maengc. Fai gorngv zien-zien nyei ziangh maengc, yietc liuz nyei maengc naaiv zien-zien ziangh maengc. Mbuo muangx longx yiem Ging-Sou oc. Yo^han Sou da'faam zaang da'luoqc yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh Dorn mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac Yo^han Sou da'faam zaang 36 gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei Dorn nyei waac nor, mv muangx ninh nyei waac oc. Ninh gorngv haaix dauh mv muangx ninh waac, mbuo zuqc doqc Ging-Sou nor mbuo zuqc doqc longx nyei ninh nyei waac. Mv zeiz gorngv haaix dauh sienx Yesu oc, mv muangx ninh nyei waac daaih duqv njoux nyei. Haaix dauh sienx Yesu naaic mv muangx ninh waac mv baac sienx nyei. Mbuo muangx longx ninh nyei waac. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh waac nor, maiv hiuv duqv, maiv maaih, ninh gorngv maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc yaac zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz. Haaix dauh mv muangx Tin-Hungh nyei waac nor, mv haih duqv yietc liuz nyei maengc, zungv zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz. Hnangv nor nor mbuo sienx Yesu mienh aeqv, mbuo sienx ninh mv baac mbuo mv eix haih nyei fai orqc? Mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc, haih duqv yiem tin-dorngh nyei fai? Mv haih naaic nyei aac. Naaiv naaic Ging-Sou naaic ninh mengh nyei orqc. Mv baac maaih camv nyei ninh mv mangc muonc Ging-Sou fai ninh mv doqc Ging-Sou daaih Yesu gorngv nyei waac. Hnangv nor mbuo gengh zuqc doqc Ging-Sou gorngv daaih Yesu nyei waac orqc. Ging-Sou daaih Yesu gorngv nyei waac naaic, meih mbuo sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv baac mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo zungv zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz, weic zuqc mbuo mv muangx ninh nyei waac. Hnangv nor mbuo sienx nor maaih leiz gorngv mbuo hiuv duqv mbuo sienx naaic mbuo ei. Maaih camv nyei naaiv naaic janx nyei waac heuc obedient, mbuoqc fai muangx orqc. Janx nyei waac naaic gorngv Yesu zoux meih Ziouv naaic, meih zuqc muangx, meih zuqc mbuoqc nyei. Maaih camv nyei ninh mbuo sienx Yesu naaic ninh zungv mbuoqc Yesu. Ninh mbuo zungv muangx Yesu waac, goiv mienh dorh jienv ninh mbuo gorngv liuz deix waac, ninh mbuo daaih nzuonx mingh zoux loz-maengc daaih hnangv loz-hnoi zoux nor. Loz-hnoi ninh mbuo zoux nyungc zuiz, ninh mbuo daaih nzuonx mingh zoux nyungc zuiz. Mv baac ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv. Ninh mbuo nduov ninh mbuo ganh, zuqc mienv nduov ninh mbuo, nduov ninh mbuo laangz zong mienh, nduov ninh mbuo hnangv doic, mv baac mv maaih haaix nyungc yienc. Mbuo haiz jiex mienh gorngv yaac, yie sienx Yesu, yie oix hnangv wuov deix mienh nor, mbuo haiz nyei hnangv. Se gorngv mbuo zoux waaic nyei sic, mienh sienx Yesu oix hnangv mbuo nor, bun cing gorngv mbuo mv hiuv duqv Yesu. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, naaiv Ging-Sou nyei waac ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih yietc liuz maengc. Sienx Yesu mienh duqv yietc liuz maengc. Mv baac haaix dauh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv muangx Tin-Hungh Dorn nyei waac, maiv duqv yietc liuz nyei maengc, zungv zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz. Naaiv mv zeiz yie gorngv orqc. Naaiv Ging-Sou nyei waac gorngv, dongh mbuo sienx Yesu daaih Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor mbuo haih gorngv, o, yie haiz dauh mienh hnangv naaiv gorngv, Ging-Sou nyei waac hnangv naaiv gorngv, zorngv mbuo sienx Yesu naaic mbuo zuqc muangx ninh nyei waac. Sienx Yesu mienh hnangv nor orqc. Yesu zoux ziangh maengc nyei gorn orqc. Yo^han Sou da'hmz zaang 26 ninh gorngv, Zaangc Diex hnangv haaix nor zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh, ninh yaac jiu bun ninh nyei Dorn hnangv wuov nor zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Kungx Yesu haih bun mbuo maaih ziangh maengc weic zuqc ninh zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Diex, Dorn caux Singx Lingh, Tin-Hungh, Zaangc Diex, Yesu, Singx Lingh, bun mbuo maaih ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Ninh zoux ziangh maengc gorn-nyuonh bun mbuo maaih ziangh maengc. Yo^han Sou 20 zaang 31 gorngv, weic zuqc meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Weic mbuo sienx ninh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mv dungx gorngv nyei maa mbuo sienx, yie gan jienv sienx lorqc. Fai gorngv nyei maa mbuo gorngv, yie ganh gorngv, yie gorngv yie mv zeiz hnangv nor. Nyei maa mbuo sienx Yesu sunx oc. Yie mingh ga'nyiec ndiqv wuom tiux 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 dangh liuz, ninh gorngv, O, meih maa mbuo sienx Yesu loh, bieqc daaih zueiz jienv zunv nor. Zueiz jienv liuz mienh gorngv sienx Yesu waac nor, yie mv haiz jiex Yesu waac. Ziouv yaac mv haiz jiex oc, gorngv sienx Yesu mv haiz jiex. Yie zoux zuiz-mienh, yie hnangv nor, ninh mbuo daaih nzamc daaih ndaauh daic oc, mv dingh dangh yie daaih nzamc mv haiz haaix nyungc. Mv haih nzamc mv nzengc ninh mbuo waac. Gorngv daaih siepv daic daaih ndaauh daic oc. Ninh gorngv, Aamen, aamen. Jiez sin daaih tiux cuotv ga'nyiec mingh nyienz wuom aqv. Sienx Yesu mienh oc, njiec taux sunx pa'natv mingh oc. Mingh buoqc zaangc nor, mv maaih mbuo mienh jiu-baang, Janx hnangv, Ging-Sou mv maaih. Mv baac doix jienv buoqc zaangc hnoi naaic, ninh mbuo bungx nangx yaauc jiex nyei nangx cuotv dongh hnoi yietc ndortv mbaatv nyaanh hnangv. Yie daaih bieqc mingh zueiz jienv mangc duqv taux norm ziangh hoc oix tiux haic. Janx gorngv aamen, yie zungv oix tiux cuotv mingh mangc nangx weic zuqc norm nangx naaic cuotv daaih jangv jangv doix jienv naaic baac naaiv cuotv oc. Nor meih cuotv, nor meih mingh zaih deix tiux mv hingh nor, ninh cuotv jiez gorn deix meih mv duqv mangc. Ninh mbuo haih nduov gorngv meih oc, yietc norm buoqc zaangc bungx norm, yietc norm buoqc zaangc bungx norm, bungx jienv ziex hlaax nyeic nyungc nangx. Liuz a'hneiv gorngv tiux mingh taux mingh oc, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih gorngv sienx Yesu nor, mv hiuv duqv sienx Yesu. Mingh wuic dorngh oc, mingh zoux gong yiem wuic nor, zueiz jienv haiz mienh gorngv taux gorngv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Sienx Yesu mienh nyei maengc hnangv nor, goiv yienc nyei maengc hnangv nor. Yie mingh buoqc zaangc nyei lorqc, yie mingh nyei, mingh zoux ziex nyungc nyei. Mv baac yie mv zeiz siang-yungz jiex daaih nyei mienh, hnangv Ni^ko^nde^matv nor. Liemh muonz yie zueiz jienv muonz oc, zueiz jienv haiz ninh mbuo zunh kuv fienx. Yie daaih m'jangc dorn yie naaic nyiepv jiex oc, yie naaic hnyouv ngaengc nyei mienh nor, yie gorngv nyiepv naaic nyaiv haic nor. Mv baac yaac muonz naaic zoux hnyouv hiuv muoz-mueic daaih mv haih nyienz jienv daaih piaa mv piaa cuotv daaih hnyouv mun taux yie zoux zuiz. Jangx taux yie wuov Paa Maa Guoqv Tin-Hungh njoux nyei maengc daaih dorh taux Taiv Guoqv, taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, bun yie maa mbuo lorpc ndorpc nyei dorh jienv daaih, mv gunv kouv naanc haaix baac taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, bun hnamv taux gorngv zaaix zoux haaix nyungc daaih tengx ninh mbuo, hnamv taux ziex nyungc nyei, hnamv taux Tin-Hungh nyei en yiem lomc zaangc dorh yie taux Meiv Guoqv deic-bung daaih. Muonz oc, zipv Yesu zoux nyei Njoux Ziouv, nyiemc yie ganh nyei zuiz, hnyouv mun taux yie zuiz, zipv Yesu zoux nyei Njoux Ziouv. Liemh mv lauh oc, hiuv duqv Tin-Hungh daaih liemh mv lauh, se daaih ziemx wuom nyei leiz. Yie sienx Tin-Hungh dongh naaic mv zeiz yiem jiez sunx gorngv nyei waac, mv zeiz taux Meiv Guoqv deic-bung daaih mingh buoqc zaangc dorngx. Mv baac naaic weic zuqc hnangv nor, dongh hnoi yie gengh hiuv duqv gorngv yie zoux zuiz-mienh. Yie qiemx zuqc Njoux Ziouv, Yesu zoux Njoux Ziouv. Yiem hnoi daaih yie gorngv mbuox nyei die mbuo oc, naaiv deix baav ninh mv mbuox jiex mbuo oc. Yiem hnoi daaih yie jiez gorn doqc Ndaa^ni^en Sou. Ndaa^ni^en buonv sou naaic gorngv taux oc, Ndaa^ni^en dingc hnyouv gan longx Tin-Hungh nor. Yie nzuonx nzuonx daaih mbuox nyei maa nyei die mbuo, yie gorngv, Die aac, yie sienx Tin-Hungh daaih yie dingc hnyouv. Ndaa^ni^en dingc jienv hnyouv gan longx Tin-Hungh, mv nyanc ziec daaih miuc-fangx ga'naaiv gan longx Tin-Hungh, mv gunv ninh zuqc zorqv. Yie gorngv yie dingc hnyouv daaih, yie mv hopv diuv, mv buov in-mbiaatc, mv caux mienh ndouv zinh, mv zoux haaix nyungc waaic sic. Yie dingc hnyouv hnangv nor nor, yie hnangv nor gorngv mbuox nyei die mbuo. Naaiv zungv aav lamh 30 lengh hnyangx jiex daaih oc. Yie gorngv mbuox nyei die mbuo hnangv nor, ninh gorngv, O, meih hiuv duqv ninh hnangv nor gorngv nyei. Ninh gorngv, O, dorn aac, yie gengh hei gorngv meih hnangv nor liepc ngaengc waac. Yie laengz zingh Tin-Hungh meih gengh hnangv nor gorngv. Yie gengh hei gorngv meih hnangv nor, meih zoux nyei dorn hnangv gorngv oc. Mv zeiz. Ninh mv hnangv nor. Ninh gorngv, Meih mv duqv gorngv oc. Gorngv dangh mienh haiz taux naaiv nyaiv gorngv ninh mbuo faan meih loh, meih zoux nor. Ninh gorngv, Ih hnoi yie haih daaih yiem naaiv nor laengz zingh Tin-Hungh nyei. Yiem hnoi yie gorngv mbuox nyei die mbuo naaic, ninh hnangv nor gorngv yie mv baac yiem hnoi taux ih zanc, yiem zinh ndaangc cuotv seix taux ih zanc yie hiuv duqv nyei oc. Yie mv hopv jiex diuv yietc nzunc, in-mbiaatc yie mv buov jiex yietc nzunc, mv sorqv yietc nzunc, zinh yie mv mingh ndouv jiex yietc nzunc. Naaiv Tin-Hungh nyei en, yie mv zeiz gorngv naaiv benx jienv lorqc, mv baac gorngv taux Tin-Hungh en, mbuo zuqc liepc ngaengc waac. Mbuo zuqc laengz jienv gan Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei mienh hnangv Ndaa^ni^en mbuo nor. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh aeqv, mbuo zuqc sienx ei, mv zeiz sienx taux, mv zeiz sienx nzuih, mv baac zuqc sienx bun mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh goiv yienc. Corc Tin-Hungh gengh njoux mbuo nor, mbuo gengh benx goiv yienc nyei maengc nyei mienh. Naaiv jienv nyei oc, ziangh Yesu ninh gorngv ninh zoux ziangh maengc nyei gorn, zoux lingh wuonh nyei ziangh maengc, zoux sin zaangc nyei ziangh maengc, caux yietc liuz nyei maengc nyei gorn. Yesu zoux zien maengc nyei gorn oc, oix buangv nyei maengc, mbuo maaih buangv nyei maengc, oix zuqc maaih ninh zoux mbuo nyei Ziouv. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh zoux mbuo nyei Ziouv nor, mbuo gengh maaih buangv nyei maengc yiem mbuo nyei maengc. Mv gunv maaih haaix nyungc sic cuotv daaih, lungh ndiev waaic nzengc, mbuo haiz maaih baengc mbuo yaac mv ga'nziex bungx hnyouv Tin-Hungh. Lungh ndiev saeng-eix ga'naaiv jaaix nzengc, mbuo yaac bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz deix sic mv haih ndanc dongz taux mbuo oc, weic zuqc mbuo maaih zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh goux jienv mbuo. Mbuo sienx naaic nyei fai? Fai gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Yesu mienh mv baac maaih dien faix-fiuv sic hnangv ndanc dongz zuqc mbuo hnangv. Mbuo zungv hnangv gorngv mbuo mienh waac gorngv nor, piang-piang yangh-yangv nyei daaih zuqc nziaaux buonc nzengc aqv. Hnangv dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh aqv, nziaaux buonc zuqc mbuo naaic mv zeiz gorngv hnangv cie nor, longc giu zoux daaih buonc nzaanx mv zeiz oc. Mbuo gengh zuqc wuonv nyei weic zuqc mbuo ceix mbuo nyei maengc yiem Tin-Hungh gorn-ndoqv. Naaiv jienv nyei oc, Yesu nyei waac bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 13 yiemc gorngv, Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Maaih Yesu maaih yietc liuz nyei maengc. Yie naaic gaax mbuo, Yesu oc, Yesu gorngv oc, Yie se dongh mingh zaangc Dioux diuh jauv. Mbuo yangh diuh jauv fai mbuo sienx ninh nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh nyei fai? Yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux ninh, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux zaangc Diex wuov. Corc mbuo mv sienx Yesu naaic, mv maaih ganh diuh jauv oc. Mbuo sienx naaic mbuo zuqc ei jienv ninh gorngv, haaix dauh mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mv muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Yo^han 14 zaang da'luoqc yiemc ninh gorngv jienv mengh nyei, se gorngv mbuo maaih Yesu, maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo hiuv duqv Yesu, mbuo sienx Yesu, mbuo ei Yesu. Se gorngv mbuo maaih oc, mbuo mv hiuv Yesu, mbuo mv haih sienx. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang naaic mv zeiz gorngv mienh oix sienx Yesu naaic mbuo gorngv mingh dorh mienh daaih liuz mbuo a'hneiv gorngv nyei. Maaih deix mienh hnangv nor oc. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu, gorngv ninh mbuo ziouc wuom leiz, ninh daaih nzuonx mingh baamz zuiz mi'aqv. Ninh mbuo a'hneiv gorngv, Ov, naaic duqv buonc mienh sienx Tin-Hungh. Naaic mbuo nduov zuqc ninh mbuo. Yiem mbuo nyei jiu-baang naaic, se gorngv haaix dauh sienx Tin-Hungh, ninh mbuo zuqc daaih muangx doz. Ninh mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo sienx nyei haaix nyungc, mbuo sienx nyei haaix nyungc. Ninh mbuo zuqc buangv hnyouv buangv eix nyei sienx. Yesu oc, ninh maaih 12 dauh gong-zoh, maaih dauh maaic ninh, maaih 11 dauh hnangv. Maaih deix mbuo naaiv zungv mbuo camv jiex gouv. Sorng mbuo ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, mbuo hnamv daaih mv gauh longx jiex. Naaiv jienv gorngv, mbuo nzauh jienv maaih ziex nyungc, mbuo nzauh taux mienh. Mbuo zuqc goux jienv mbuo ganh nyei maengc, mbuo gengh ei jienv Tin-Hungh. Se gorngv oc, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, mbuo mv haih ei Tin-Hungh. Mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh mbuo se haih ei. Hiuv duqv nyei maaih deix zungv ei maaih nyei. Yesu gorngv yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv, ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh. Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv. Yesu gorngv oc, yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv, ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh, yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv yie wuov dauh. Yo^han Sou 17 zaang da'faam yiemc. Meih mbuo hiuv duqv Yesu nyei fai oc? Yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo hiuv duqv Yesu, mbuo yangh zien jauv, mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo maaih ziangh maengc nyei fai? Naaiv jienv nyei oc, naaic taux mbuo ganh. Sorng mbuo gengh zien zien sienx Yesu naaic, mbuo mv zuqc cai taux gorngv maaih tin-dorngh, mbuo daic liuz mbuo mingh haaix. Sorng mbuo corc zuqc cai naaic nor, weic zuqc mbuo gengh mv dingc hnyouv, mbuo gengh sienx nyei fai? Yesu zoux zien jauv bun mbuo mingh taux tin-dorngh, mingh yietc liuz nyei dorngx, dongh mbuo caux Zaangc Diex yiem nyei dorngx. Yesu zoux zien leiz oc. Zien leiz njaaux mbuo gorngv, njaaux taux tin-dorngh Diex, bun mbuo haih ziangh ei jienv ninh nyei za'eix zoux. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc ei. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo haih sienx Tin-Hungh, mbuo mv haih sienx Tin-Hungh, mbuo mv ei nyei aqv. Mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh aqv. Naaiv naaic zien sienx Yesu mienh nyei naaiv Ging-Sou naaiv, haaix dauh sienx naaic zuqc ei, oix zuqc mbuoqc, mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo se haih mbuoqc. Mv zeiz gorngv mbuo sienx Yesu mv baac sueih binc mbuo zoux haaix nyungc duqv nyei, mv haih hnangv nor. Yesu zoux ziangh maengc, mbuo haih ziangh oc ih zanc weic fu-sux ninh. Nqa'haav yiem wuov tin-dorngh yietc liuz fu-sux ninh. Mbuo gengh hnamv zaaic oc, dongh ninh yietc liuz, ninh liuc leiz ziangx dorngx. Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx nzuonx daaih dorh. Naaiv baamh gen mv zeiz mbuo yietc liuz yiem nyei dorngx, yietc liuz yiem dorngx tin-dorngh. Yiem naaiv baamh gen mbuo yiem caangx baav, mbuo zuqc mbenc mbuo nyei maengc daaih hnangv nor yiem wuov tin-dorngh. Mbuo zuqc kauv ganh. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, mbuo zuqc kauv ganh. Mbuo zuqc zaah ganh, mbuo zuqc mangc gaax meih mbuo gengh sienx mv dauh Yesu, dongh Ging-Sou gorngv dauh Yesu nyei fai? Dongh ninh se zoux zien leiz, zien jauv, ziangh maengc dauh Yesu nyei fai? Dongh gorngv mbuo zuqc ei dauh Yesu nyei fai? Yesu se zoux yungz maengc. Mbuo jiex daaih mbuo jangx jienv oc, Yesu yungz maengc nyei nyanc hopv, mbuo lingh wuonh ngorc nyei fai? Se gorngv mbuo maaih Yesu zoux mbuo nyei Ziouv nor, mbuo lingh wuonh duqv buangv, mbuo mv zuqc ngorc. Ninh zoux yungz maengc nyei nyanc hopv. Mbuo lorz mv buatc jauv mingh, mbuo dingx laaih nyei mienh, mbuo m'zing maengh nyei mienh. Yesu zoux njang ziux baamh gen. Mbuo lorz mv buatc dorngx bieqc. Yesu zoux laatc gaengh, oix zuqc bieqc ninh wuov diuh gaengh. Cuotv liuz Yesu wuov dauh gaengh, mv maaih ganh diuh gaengh bun mbuo duqv bieqc. Mbuo hnamv daaih yiem naaiv baamh gen mbuo sienx liuz Tin-Hungh maiv maaih mienh goux mbuo. Yesu goux longx ba'gi yungh Ziouv. Ninh goux jienv mbuo nyei oc. Corc mbuo gengh zien sienx Yesu naaic, mingh taux ndaauv baac Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei, corc mbuo mingh ei jienv Tin-Hungh za'eix. Mv maaih gorngv mbuo mingh zoux zuiz tov Tin-Hungh goux mbuo naaic, naaic doix-dekc Ging-Sou oc. Mv baac mbuo mingh zoux longx nyei sic naaic, mbuo tov Tin-Hungh goux naaic, ninh nyei za'eix, ninh longx nyei Die ninh oix goux mbuo hnangv nor. Hnangv naaiv ih zanc ga'nziex jiex daic oc. Weic zuqc mingh haaix ndau maaih Singx Lingh caux jienv yiem jienv, maaih Tin-Hungh waac goux jienv. Maaih Singx Lingh goux jienv mingh taux hnangv ga'nziex, ih zanc mingh biauv-namx fai mingh haaix ndau mv ga'nziex oc, buatc jiex daic mienh daic hiuv duqv gorngv dauh mienh m'njormh mi'aqv, nqimh m'zing mingh hnangv. Ninh lingh wuonh mingh ndortv deic nyuoqc fai mingh tin-dorngh mi'aqv, mv zuqc gamh nziex taux naaic. Yie hiuv duqv naaic weic zuqc yie hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Mbuo maaih Tin-Hungh goux longx nyei Ziouv goux jienv mbuo. Mbuo zorqv mbuo gengh daic naaiv baamh gen oc, ndaangc Yesu daaih da'nyeic nzunc. Yesu bun mienh nangh daaih maaih maengc ziangh wuov dauh. Yie hiuv duqv gorngv nyei sin njiec ndau, maaih norm ziangh hoc nyei sin aengx nangh daaih. Hnangv naaic nor, yie zuqc liuc leiz ziangx longx nyei dorngx, bun nyei sin yiem nyei dorngx. Mv gunv meih maaiz kuotv daaih zangx fai maaiz ndau daaih biopv oc, yie zuqc maaiz ziangx liouh jienv, yie nzuonx seix haih an jienv wuov liouh jienv. Mv zeiz gorngv hnangv maaih deix mienh hiuv duqv Tin-Hungh daic liuz mv sueih binc nor, zoux haaix nyungc baac mv jienv oc. Se gorngv mbuo sienx Ging-Sou daaih Yesu, mbuo daic liuz mbuo sin aengx nangh daaih, naaic mbuo hnangv nor zoux jienv haic. Mbuo mv dorh mbuo sin mingh buov. Lengc jeiv zorqv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo hnamv gorngv dauh mienh mbuo dorh ninh mingh buov dangh nor, yiem seix zaangc mbuo ziangh seix buov zungv kouv aqv. Mv baac mbuo hnamv gorngv mbuo nyei domh mienh mbuo dorh mingh buov naaic hnangv nor zeiz jauv oc, mbuo sienx Yesu mienh naaic. Buov naaic mbuo mangc taux, mbuo hnamv mbuo gorngv mbuo buov nor, buov naaic yiem Ging-Sou nor, norm-norm dorngx zuqc buov naaic benx dingc zuiz. Deic nyuoqc zuqc buov dingc zuiz. Aa gen zuqc buov dingc zuiz. So^ndom, Go^mo^laa zuqc buov dingc zuiz. Buov sin naaic dingc zuiz aqv. Naaiv mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo mv zeiz hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nor, o, maaih maaih baengc daaih naaiv buov liuz nor daaih baengc mv jiex. Yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung mbuo kauv hoqc mbuo hiuv duqv nyei oc, baengc naaic yiem nziaamv-fei jiex. Mv zeiz gorngv buov hnangv nor, mbuo mv zeiz gorngv hnangv zinh ndaangc zaangc zienh nor, buov haih torqv saeng. Mv buov mv haih torqv saeng, mv zeiz hnangv nor. Mbuo nyei lingh wuonh mingh deic nyuoqc fai mingh tin-dorngh, i norm dorngx mbuo nzuonx seix liuz hnangv. Hnangv naaic oc, Yesu dongh bun mbuo oc mingh zaangc Diex wuov diuh jauv yaac dongh zien leiz, dongh ziangh maengc. Yesu yaac zoux a'ngunc hmei. Yiem naaiv baamh gen mbuo zuqc ziangh jienv ninh. Mbuo zuqc bangc ninh oc, hnangv a'ngunc nquaah bangc a'ngunc hmei, mbuo ziangh jienv ninh. Nyungc-nyungc mbuo maaih maengc ziangh mbuo bangc jienv Tin-Hungh. Dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux naaiv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv norm hoc dauh ndaauv nyei mv baac gengh jienv gorx bun taux nyei maengc. Se gorngv nyei maengc yie maaih yietc nzunc haih douc, yie oix bun jiu-baang mienh hiuv duqv. Yie oix bun jiu-baang mienh hiuv duqv Ziouv Yesu Giduc, dongh yie zaangc wuov dauh Ziouv, dongh yie fu-sux wuov dauh Ziouv, se dongh zien jauv, dongh mingh tin-dorngh wuov diuh jauv. Cuotv liuz sienx Yesu mv maaih ganh diuh jauv. Cuotv liuz Yesu norm mbuox mv maaih ganh norm mbuox bun mienh haih duqv njoux. Yie oix bun jiu-baang mienh hiuv duqv gorngv Yesu se zien leiz. Lungh ndiev maaih ziex nyungc mv cing mv coqv nyei. Maaih ziex nyungc zou, maaih ziex nyungc lunc, Zaangc Diex. Maaih ziex nyungc zaangc ziex nyungc. Mv baac Yesu, Ging-Sou wuov dauh Yesu se zien leiz, weic zuqc ninh se zien nyei gorn-nyuonh, Zaangc Diex. Kungx haih njaaux duqv zien weic zuqc ninh benx zien nyei gorn, Zaangc Diex. Yesu zoux ziangh maengc bun yie mbuo ih zanc haih maaih maengc buangv nyei naaiv baamh gen, mv baac bun yie mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh, bun yie mbuo daic mingh aengx duqv nangh daaih wuov dauh Tin-Hungh, weic zuqc Yesu daic liuz nangh daaih benx dauh dauh, benx nyungc zeiv benx fangx. Yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie mbuo daic liuz aengx duqv nangh daaih. Yiem naaiv baamh gen caamx baav hnangv, Zaangc Diex. Mv baac bun yie mbuo zuqc mbenc yiem wuov tin-dorngh nyei maengc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh gengh sienx ei, Zaangc Diex, hnangv meih nyei waac gorngv nor, se gorngv yie mbuo sienx Ziouv, yie mbuo muangx Ziouv nyei waac, ei Ziouv nyei waac nyei mienh. Zaangc Diex, yie mbuo fungc haih gorngv yie mbuo sienx mv baac mv ei, daan yie mbuo gorngv nyei waac zoux nyei sic zungv doix-dekc doic mi'aqv. Yie mbuo mv zien-zien sienx Yesu, se gorngv yie mbuo mv ei Yesu, Zaangc Diex. Meih nyei waac mengh nyei gorngv Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv maaih banh zeic haih ei Ziouv nyei za'eix zoux. Ziouv oix yie mbuo ei wuov deix, Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv haih ei jienv zoux. Bun yie mbuo zuqc nyunc mbuoqc, nyunc bun Singx Lingh gunv, nyunc bun Singx Lingh dorh yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, tov Singx Lingh bun yie mbuo nyei hnyouv nyunc mbuoqc. Tov Singx Lingh yiem buangv yie mbuo nyei hnyouv, yienc yie mbuo hnamv nyei jauv, dongh dorngc nyei jauv bun yie mbuo yienc daaih, bun yie mbuo yietc hnoi gauh zuangv Yesu Giduc camv faaux yie mbuo nyei maengc oc, Zaangc Diex. Nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen zoqc jienv njiec. Yie mv hiuv duqv maaih mbu'ziex nzunc yie haih yiem naaiv douc Ziouv nyei waac. Nzunc nzunc yie maaih qangx yiem naaiv douc Ziouv nyei waac. Tov Ziouv bun yie jangx jienv gorngv naaiv deix baav haih benx yie nqa'haav laai nzunc douc. Bun yie nqa'haav laai nzunc douc, bun yie buangv hnyouv buangv eix jorm hnyouv nyei douc, weic douc Ziouv nyei waac. Laengz zingh meih nyei fuqv, laengz zingh meih nyei en-zingh nzie njiec taux nyei maengc, Zaangc Diex, bun yie maaih qangx douc meih nyei waac, longc jiu-baang mienh nyei maengc, longc ninh mbuo nyei ziangh hoc, ninh mbuo zorqv jienv ninh mbuo ziangh hoc zueiz jienv naaiv muangx Ziouv nyei waac. Gengh laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex, bun ninh mbuo ginv hnangv naaic. Yie yaac zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei ziangh hoc naaiv gengh jaaix gorx bun taux Ziouv, jaaix gorx bun taux ninh mbuo nyei maengc, jaaix gorx bun taux yie. Weic naaiv yie douc Ziouv nyei waac bun taux ninh mbuo nyei maengc naaic gengh jaaix haic. Tov Ziouv goux jienv yie mbuo mouz laanh mienh dongh yie mbuo haiz nyei. Mv daan gorngv bieqc normh, bieqc normh mingh, Singx Lingh dorh njiec taux yie mbuo hnyouv, zanc jienv mbuo hnyouv, bun yie mbuo zanc-zanc maaih hnyouv, maaih banh zeic ei jienv Ziouv za'eix zoux oc Zaangc Diex. Mv daan gorngv zueiz yiem naaiv haaix nyei mienh, maaih ziex dauh yiem ziex norm dorngx, yie mbuo duqv mv buangh jiex nyei mienh, mv baac ninh mbuo maaih qangx haaix doz nyei mienh. Tov Ziouv fih hnangv nyei goux jienv ninh mbuo. Maaih deix ninh mbuo ganh yiem, mienh gox mienh ninh mbuo yiem nyei dorngx ninh mbuo ndoqc. Mv baac Ziouv gorngv Ziouv yietc liuz caux ninh mbuo yiem, ninh mbuo mv zuqc ndoqc. Weic zuqc Ziouv yietc liuz mv leih ninh mbuo, ninh mbuo fu'jueiv, ninh mbuo hmuangv doic deix baav haih leih ninh mbuo, mv baac Ziouv yietc liuz mv leih ninh mbuo, ninh mbuo mv zuqc ndoqc. Ziouv goux jienv ninh mbuo, Ziouv mingh tin-dorngh liuc leiz ziangx dorngx, zuov jienv ninh mbuo, Zaangc Diex. Taux ziangh hoc Ziouv dorh ninh mbuo nzuonx caux Ziouv yietc liuz yiem. Yiem wuov tin-dorngh yie mbuo mv zuqc mun, mv zuqc ngorc, mv zuqc ndoqc, mv zuqc nzauh, Zaangc Diex. Yietc liuz yiem wuov gengh maaih orn-lorqc nyei dorngx. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv ih hnoi daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.